Croeso I Gaerfyrddin ar gyfer ein gêm fyw gynta yn yr Indigo Prem yn 2024. Pontypool yw'r ymwelwyr heno, un o gewri Rugby Cymru, tîm llawn hanes a chwedl. Yn hen gartre I enwau fel Eddie Butler, Graham Price, Bobby Windsor a Charlie Faulkner. Mae'n braf gweld nhw nôl yn yr uwch gyngrair ac am argraff maen nhw wedi creu. Gwych I Pontypool, Rosen yn coromi popeth. Dadlwytho! Nice I Joel Mahoney. Mae hon yn ding-dong o gêm. Mahoney, ydy o'n mynd I fynd yr holl ffordd I hyn, y dacl ddim yn llwyddiannus. Joel Mahoney yn gwenu o glys I glys. Pontypool, waw, am noson. Enillodd Pontypool 7 o'i 8 gêm gynta, ond mae 4 colled yn eu 6 gêm ddiwetha wedi rhoi nhw tu allan i'r 4 ucha am nawr. Mae'r capten Scott Matthews yn ôl yn y tîm ar ôl bod ar y fainc yn y golled yn erbyn Aberafan dros y penwythnos. Sgoriodd Matt o'r Quins Charlie Faulkner bob pwynt yn y fuddugoliaeth dros Ben y Bont ac mae'n aros gyda'r Quins o'r Scarlett ar gyfer y gêm yma. Alla helpu y tîm cartre tybed I selio'i fuddugoliaeth gartre gynta o'r tymor heno ar y parc. Croeso Gaerfyrddin, Ricky Guess a Lloyd Lewis sy'n ymuno a fi ar gyfer y gêm yma. Lloyd Lewis wrth gwrs tu mai wylio dy hen glwb, Pontypool. Maen nhw wedi llithro'r 4 ucha. Ydyn nhw'n gallu gyrraedd y safle a ydy hynny'n cychwyn heno? Ie, yn bendant, nhw wedi cael dechreuad gwych i'r tymor a dechreuad fi'n meddwl doedd lot o pobl ddim yn disgwyl. Mae yna llwyth o talent yn y garfan. Maen nhw wedi bod yn edition hyfryd i'r gyngor fyd. Mae'r cefnogaeth nhw yn anhygoel fe wedys I un o cewri Rugby Cymru. Felly yn bendant, mae digon o gemau ar ôl a bys ni ddim yn surprise os maen nhw yn yr rwydau cyrfynol. Fi rili di mwynhau gwylio nhw a ti di mwynhau chwarae yn I erbyn nhw achos wel gan bod ti wedi gofyn mor gwrtais, ni'n ail weld y gais ti, sgorius ti yn erbyn Pontypool I Gasnewydd. Beth sy'n anhygoel am y cais yma yw sgorius ti yma'n tymor yma. Mae'n edrych yn sych ac yn heilog ac yn fwy, ond fe, nôl mis Medi? Ie, gêm gyntaf tymor o fe, fe'n good start. Ti wedi gweld y cais yna'r flaen o gi? Wel, mae pawb wedi gweld efo bwsnodd, 6 wsnodd, ond sut di sgorias, ni ti? Top try scorer fi. Sawl tro, dyma ni. Fe ni, cwpl o funudau mewn i'r raglen a ni wedi clywed yn barod. Ond Ricky, amser ni siarad amdano ti nawr, achos yn amlwg
Ochr draw y lle oedd hi fe? Ie, ochr draw, fi'n credu oedd rhwng Conor Allen a Cian Best. Maen nhw wedi cael bach o brwydr yma, mae un o'r wedi mynd straight y llawr. O fan hyn, sy'n ni chi gweld yn anffodus. Yr ongl man ni'n gallu. Nawr te. Bye! Set! Mae ongl y pen rydd yma, mae hwnna'n cic-os trwy dydd erbyn Pontypool. Ie, maen nhw'n cael chwarae ddi. A ni ben tost, ond Scott Matthews, y captain, yn cymoni pethach. Mae'n i fod dipyn o frwydr rhwng y ddoi rif 8. Scott Matthews a Lewis Millen. Talentog mewn ffordd gwahanol iawn. Dyma'r Quins yn dod yn waith yn ragor gwrth ymosod. Yn y boced, mae Titgum. Jarvis sy'n ôl yna. Fi'n gallu cico pian hefyd. Y cornel pella. Y cornel tywyll yn y Quins yw i. Ar fi'n cael goleadau newydd yma hefyd. Am yr ystlys, mae Jarvis yn mynd ac yn dod o hyd iddi. Brwydr gicio, ni wedi clywed lot am y frwydr gicio sy'n yn rygbi dyddi yma. Be neidio di, Ricky? Ti'n ala lot amser yn ganol ca, watch on y bel yn mynd dros y ben, ni siwr o fod. Odw, ond gofidio bach pham ti yn canol cas, achos sydd ti'n mynd dod i ddyn yn safle ble ti'n mynd i gael ei rydeg rownd gan y cefnwyr. So, pham ar cic sy'n mynd mewn fel blaenol, mae'n galed, achos ti'n gweithio nôl i wneud siŵr bod ti yn y safle cywir. Ond dwi ddim yn offi lot o cicio nôl ymlaen. Hwn y gwaith Caibaraw i fi licio gwylio. A fi'n gobeithio bod ni ddim yn gweld lot o cicio nôl ymlaen fel ni jyst i gweld nawr. Mae'r Quins wedi gweithio hwnna nôl i gefn ysgarmes ymudol. Y dylanwadol Rodri Davies yn fewn o'r lan mae hon yn mynd. Tu fas y doi o'r hygen. Pwy sy'n casglu di? Iwan Price Thomas yn gwisgo lliwiau Pontypool am y tro cyntaf. Y gŵr sy'n dod o Pont-y-pŵl yn y brifysgol yng Nghaerfaddon. Nid bod ymarfer gyda'r dreigiau hefyd. I ni gadw llygan arno. Cic eto gan Pontypool wrth y golwg. Ie, yna'r siap. Yn siap o'i cicio off y llawr. Leonard. Fe nôl mewn fel mewnwr i Pontypool. Dale Ford y dan hwnna. Yn dadlwytho i Dylan Richards. Doi gais i fe y tymor yma yn lliwiau'r Quins. A beth maen nhw'n trial wneud. Niwian ar bas, ddim cweit yn ddigon da. Ofalus ar dacl yna. Mae'r cic-os bam y tacl yna fi'n credu. Wedi codi'r coesau lan a wedyn dreifo yn y llawr. Oedd e ddim yn deg fan'na. Davies yn mynd a'n sydyn, fi'n meddwl taw Kelvin Williams oedd ar dacl gynnar yna. Mantes felly'n cael ei chwarae. Rown y cornel, mae'r Quins yn mynd. Neu nhw wedi gweld rhywbeth ar yr ochr yma, newid cyfeiriad. Conor Allen. Dwi'n symud y bel o'r sgarmes. Scott Matthews fi'n credu oedd yn cystadlu am y bel o nôl dewn ni. Dwy gic-os, byna un am y dacl a un ddim yn mynd nôl y deg. Wel, lle sgwrs rhwng y ref a Scott Matthews yn un, am fel mae'r ymddygiad Pontypool ar y foment. Mae'n diddorol gweld beth fydd Scott Matthews yn gweud wrth y boes, achos fi'n credu deith y sgwrs na yn weddol gynnar. Ie, dyna'r peth, dwi'n meddwl 7 munud sydd wedi mynd. Nw'n sy'n lot o ots, lle di gael cardiau felyn ar ôl munud. Gallu di, ti'n meddwl, am ydy disgybeth i goffo bod yn y gêm fodern, Ricky, spot on o'r funed, o'r eiliad gynta. Os, a i fod deg i dyfanwr, mae rhaid i fe dod i stamp ond yn gynnar, neu'n siŵr bod pawb yn biafio fel maen nhw, bod ni yn gwylio gêm da, achos pham ymddygiad y chwaraewyr ddim i'r reole, mae'n galed am ysbwylio'r gêm. Ie, a lot yn dod lawr i'r chwaraewyr. Odyn nhw yn gwybod, odyn nhw deall y reole. Ac os mae'r dyfarnwyr yn goffo wneud y gwaith, dylai'r chwaraewyr wneud e hefyd. A i fod yn deg i'r dyfarnwr Keith, mae wedi bod yn wych blwyddyn yma yn yr gyngrair, a mae'n gwella bod wrthnos war i teg.
Mae cicio Charlie Titco. Cicio popeth yn erbyn pen y bont. Taro honna yn hyfryd. Pwyntiau cyntaf felly i'r tîm cartre, i'r Quins ac i'r maswr Charlie Titco. Maen nhw ar y blaen o 3 ddim yn erbyn Pontypool. Dechreuad da i'r Quins, fi'n credu bod nhw'n hapus gyda hwnna. Edrych ar canlyniadau'r Quins trwy'r tymor, maen nhw wedi bod yn agos, ond am un gêm yn erbyn Glynebwy oedd ei, oedd 54 yn erbyn 24. Popeth arall, maen nhw wedi bod yn y mix, colli gêmau agos iawn, gallai'r tymor edrych yn gwbl wahanol iddyn nhw. Fi'n cytuno, mae lot o cyfleoedd wedi bod gyda nhw, fi'n credu y ffordd o'n nhw ware, o ddim digon gyda nhw lan, dim lan, i gallu ware fel o'n nhw moyn ware. Blynydde nôl oedd e, ond blwyddyn mas yn credu bod e, ond yn neis i weld nhw'n treo ware bach mwy. Maen nhw wedi colli'r bel o'r ail ddechrau, cos mae Sam Scarf bach o dan ugen Cymru ei ddwylo ar y bel, Nofe yn torri trwyddo. A fe nhw'r peryglis y gŵr o Samoa. Cyrraedd y llawr. Stratton yn cario. Cyfle cyntaf i ni weld Sharp Pontypool. Beth yn nhw i gynnig lot o newidiadau ambell un fewn ar fenthyg i fyd ar pyrmit. Ond yw Callum Davies ddim yn un ohonyn nhw. Dal yn cael y meddiant. Jarvis. Mae'n edrych mlaen i fi. Chwaraewch mlaen med y tîm dyfarnu. Os yw'n edrych ar Pontypool maen nhw'n gil dros ben. Gil dros ben. Os maen nhw'n colli'r belyn, mae cyfled y Quins i ware. Credu taw codi a mynd, byd nhw yn neud ymlaeth y pac. Scarf yn y symudiad am yr ail waith. Y bel yn araf nawr. Leonard yn aros amdani. Fwy o'r hedwyr yn dod rown y cornel. Dal i edrych am garwyr. Stratton eto. Quins yn amddiffyn, yn dda ar hyn o bryd, yn cadw i Sharp, Leonard yn edrych am fwlch. Scott Matthews, torri'r dacl gynta, mor effeithiol, ar ôl y dacl yn mynd siamlan. Araf unwaith yn ragol, Kelvin Williams. Aros am y meddiant, fe'n cael ei hyrdio nôl yn y dacl na gan Tom Phillips, dwi'n meddwl. Codi eto, Dan Hill, fe di symud o safle'r wythwr nôl i'r ail reng yr wythnos yma. Lot o gwyno, lot o sŵn. Mae hyd wedi bod lot o sŵn o bwlau fo'n onest. 5 metr mas ma nhw nawr. Mae'n ail gylchu'r bel, ond ar hyn o bryd, ffili torri trwy amddiffyn y Quins. Randall. Leonard yng nghanol ca. Mahoney, Joel Mahoney. Yn chwaraewr talentog, y gŵr o Garn Diffaith, Scott Matthews. Bydd yn hyn na yw e, ond drwmod 29 yw Scott Matthews o hyd 30 mis nesa. Wedi bod ar y sîn fel wedau'r Sison am blynydde maith. A mae dal yn... Mae perfformiadau fe bob wsnos o wych i fod yn deg i Scott. Pat Lewis fel arfer yn y canol yn gwisgo crys y cefnwr heno, fe'n cario. Mynd trwy'r cymalau, di-ri mae Pontypool yn neud. Ond dal yn cael ei atal gan amddiffyn y Quins. Y mynner gwych gan Pontypool fan hyn, ddim i hasti, cicio'r bel yn gynnar, neu i taflu pas i ddim eisiau. O, cyfle fan hyn. Dal cyfle. Matthews yn dadlwytho, yr asgellwr. Jones yn croesi i Pontypool. Y pwysau wedi bod yn ddi-faid wrth Pŵl ac yn y pen draw. Maen nhw'n torri trwy amddiffyn y Quins a'r cais yn dod i'r gŵr yna, Marcus Jones. Pontypool jyst yn dangos y mynedd fanna i cadw ware a cadw fynd. Ni'n gweld Matthew Jarvis fanna, y mynedd. Eto, Scott Matthews jyst yn defnyddio'i brofiad, ddim i hasti gormod a roi'r pas cywir a benni gyda cais.
Ie, mae'n digwydd yn bell waith, Ricky. Pan yw'r bas cwaith yn mynd yn reit, ti'n modd? Fel nath e myna, oedd o tip bach mlaen, a wedyn mae'n agor lan tymach. Mae'r ymddiffyn yn dilyn y bel, neu mae'r bel fod i fynd, a mae'r bylchau'n gallu agor. Odi, achos yn ymddiffyn, ti'n trio trefnu dyna'n yn gynnar, a pham mae'n torri lawr fel ddylai fe ddim, de, a mae'r agoriadau yn digwydd, mae'n rhaid chi newid, siap eich corff wedyn yn troi mewn i wneud y tackle, a wedyn walle bod e'n rhy hwyr, a wedyn dyna rhyw mae'r llaw grif yn y mewn wedyn a gwthio chi bant. Ie, a Scott Matthews yn symud y bel yn eitha da o'r pwynt le oedd yr ymosod. Mae yna hefyd y trosiad yn llwyddiannus hefyd gan Matthew Jarvis. Fe dros 600 o bwyntiau. I fod yn deg i Matthew Jarvis, mae wedi bod yn neud ys blynydde. Mae'n arf i unrhyw tîm phan mae'n wario lan i Merthyr. Yn wario i Abertawe, Brafol, Cynni. Bydd e'n cico'r bel milltirol. Mae'r ffordd orau i ddelio gyda'r ail ddechrau. Lawr y ca. Ticum. Edrych am bach o wair mae fe'n neud. Reit yn garol ca. Mae Shed yn dywellach fyna. Yn unrhyw le arall. Jarvis yn edrych lan. Fod o ddôl yna. Lan mae hon yn mynd. Mewn i'r noson. Oer yng Nghyfyrddin. Mlaen mae honna wedi mynd. Cyfle nawr. Cwrioff. Chi ddim yn moyn rhoi gormod o le i'r gŵr yna. Rodri Davies. Chwarae da wrth y llaw. Beth sy'n gwylio? Pas dda hefyd. Y Quins sy'n nawr yn ymosod. Yn 2 ar hugen Pontypool. Pêl gyflym. Clywed y floedd o'r tîm y fforddi. Patience, ymynedd. Cyfle mas mynd hyn. Y 2 erbyn 1. Sy'n Shed ddefnyddio. Y chwaraewyr tu fas. Y gwir yw nagos. Bwrw ongl. Josh Batcup. Am ymateb gan y Quins. Pontypool newydd sgori. Syth nôl lawr y cam ar Quins yn mynd a'r canolwr yn croesi. Ond eto ni'n gweld myna lot o ymynedd wrth y Quins fel welon ni o Pontypool cynni. Just dal arno'r bel, gadael y bel neud y gwaith, a boes mowr yn cario'n grif. Lee Taylor fanna ni'n gweld yn neud job da. Eto James Newnion yn grif yn mynd mlaen. Yn rhoi safle i'r naw i wario wrtho. A Josh Batcup yn neud cari bach byr, ond i'n effeithiol dros ben. Mae'r trosiad yn un syml hefyd i Charlie Titcomb. Wel, am ddechreuad ni wedi cael fan hyn. Quins nôl ar y blaen o 10 i 7. Diolch i'r cais gan y gŵr yna, Josh Batcup. O'n i'n gweud bod gwagle mas na, o'n i ongl e'n hyfryd, Ricky. Oedd i fod yn deg, oedd wedi gweld ble oedd y gwagle, newid ongl i rediad, a just wyl am y tir yn gynnar, bod e ddim yn cael ei dala lan. Eilydd ar y car, gwisgo egen i Pontypool. Ashley Sweets yno. Ni sylwi pwy sydd wedi gadael. O'n i'n clywed falle bod na wad yn rwle. Nôl mae honna wedi mynd. Mae'n dod i hunain o dan bwysau, ond mae honna wedi mynd mlaen o'r dwylo. Sgrym gewni i'r Quins, dwi'n meddwl. Ond maen nhw lawr yn y cornel pella yna. Mae'n broblem yn y gêm yn Ricky ar ail ddechrau. Os sydd ddim yn cymryd nhw, ti o dan bwysau yn straight ar ôl, fel mae'r Quins yn gwneud, mynd ar y blaen. Cant a cant. Y problem mwyaf yw, mae'n sgil mor galed i gael yn gywir. Dwi'n ni'n gweld lot o bobl yn cael ei codi, a hefyd, sy'n credu bod y goliau yn helpu yma, i fod yn onest. So, mae cyfle yn unnar gyda Pontypool i sorto sgrym mas. Y sgrym diwetha, oedd e ddim yn gret. Felly fi'n siŵr bydd Kelvin Williams, propen tin, y moyn neud gwalle lot o'n well na beth oedd y tro diwetha. A trym ymlaen. A bylbach yn eisiau fyna, dwi'n meddwl. Ond maen nhw'n mynd i gael goleadau newydd LED. Ail osod fi'n nhw'n neud fan hyn. Keith David, chi'n gweld e'n edrych tuag at y dyfarnwr cynorthwyol. Fi'n meddwl ta Chris Oliver sy'n pen draw. Derek Cymorth i fi. Ten ni gael gweithio'r yn gilydd, beth y gwyddodd. Ie, mae dyfarnwr ar doi Llamanwr, mae rai nhw gweithio gyda gilydd. Yn ei siŵr bod y penderfyniadau yn gywir. Mae 3 par o ligyd, lot o'n well na 1. 1 gradd yw i, ond mae'n dwym dros nesaf i Ricky Guest. Wastod yn. Mae'r twrci dros y dolyg wedi helpu ddoi ni, dwi'n
Mae rygbi'n twymo ni fan hyn yn y Parc yn Caerfyrddin. Agoriad da iawn. Cwarter cynta. 2 gais. Trwy ffordd mae'r lawna. Mae'n mynd o blaid y Quins. Dihangfa iddyn nhw yn y cornel tywyll. Clirio mae Charlie Titcomb yn neud. Dros yr yslis. Dynig y pip ar beth y gwyddodd yn y sgrym ydy'r Erici. So sy'n edrych ar prop Penrhydd Pontypool fanna a'i bain de arno i Conor Allen. Fel mae sgrym yn mynd mlaen, ti'n gweld i Penelyn yn mynd at y llawr a na beth mae Keith David wedi rhoi cic-os ferbyn. Mae rhaid fe cadw'r fraich na lan ar Penelyn lan achos yn ymffodus fan mae'n mynd lawr mae'n rwydd i Keith David rhoi cic-os ferbyn. Tafliad ddim cweit digon syth o Sean Jones. Oedd hi'n agos, oedd hi ar yr ymylon, ond mae rhaid i fod lawr y canel. Os yw i lawr channel i dîm mae'n mynd i gael ei gosbi. Yn ymffodus gyda taflu, ni chi Conan fel bachwyr, os yw'n syth, sydd i Conan i neb ond yna. Mae lot o bethau yn gallu mynd o wyth yn y lein, ond fel wedodd Ricky Guess, os neg yw i'n syth, bod y darts di ddim cweit yn gywir, dim ond un person sy'n gallu cael y bai, y bachwr. A sy'n byd yn wath. Sgrym sefydlog o tro yma. Chwarae mae Pontypool yn moyn neud. Syth drwy'r canel, Nofe. Newid cyfeiriad. Ni'n gweld tipyn o'r gwthio mewn i'r gwrthdrawiad yna. Peryglis fi'n gweld Ashley Sweet oedd yr gwrthiad y tro yna. Ar i Lance Randall, ond dyma nhw'n torri trwyddo. Cymorth nôl ar y tu fewn. Leonard yna. O'na freichiau yn y dacl yna, dwi ddim yn siŵr. Tom Phillips dros y bel, ond mae fe'n mynd i gael ei gosbi fan hyn. Mae'r law mas, mantes cic-os i Pontypool. Pontypool nôl lawr yn dod i pwysau ar y Quins. Penderfynu pigo unwaith yn rhagor yn cael ei hyrddio nôl. Tacl dda gan Phillips. Fe sydd i ildio'r cic-os, dwi'n meddwl. Scott Matthews. A nôl dewn ni. Y pwynt na wedys... Mae'r chwyban yn mynd Tom yn un, Ricky. Galle Tom Phillips, mae'n bach o drwbl falle. Walle, fi'n credu bydd bach o siarad. Sa'n credu bydd Cader Melem yna, achos na'r tro cynta maen nhw wedi cael cic-os bydd yr adran ar cael. Ond fe wedys ti gyda bod i'r gwthio mewn i'r contract. Ond, os ti'n mynd llythrynol i'r reole, mae hwnna'n cic-osp. Mae rai, dyw e ddim yn gallu cymeryd lle, ond nawr ac yn y man, os ti'n hwthu am popeth, bydd ddim gêm dych chi? Ie. Anaf. Sy'n edrych yn un eitha gwael, efo'r ben glin i wi. Pwy sy'n lawr fyna, Ricky? Efe Tom Curry hwnna? Sa'n edrych i weld pwy sy'n ar y gefen. Trio gweithio fe mas wrth... Siw mae'r gwall yn edrych, ond sy'n ni chi gweld lot ar y foment. Lee Taylor yw e. Mae'n chreu o dylanwadol i'r Quins. Fe mynd off nawr. Gallai hwn fod bach o sioc i'r system i'r Quins. Mae fe'n bach o arwr i nhw. Mae'n dyn mawr fyd. Mae pac mawr gyda Pontypool. Mae nhw moyn gyd o dynio mawr ar y ca. Yn ymffodus. Wel, siwmpil iawn. Mae fe'n gadael y Parc yn Caerfyrddin. Edrych mewn cryn dipyn o boen. Disgwyl bod e'n cael anaf ar ei ben glin. Ie, pen glin neu pigwrn. Mae'n ysgwyd i benne. Ie, mae hwnna'n mynd i fod yn dipyn o gnoc. O'r gic-os, mae Pontypool wedi penderfynu yn eli am y pist. Ryan Bean yn dod mlaen. Ail reng profiadol i'r Quins wedi wario mas sawl blwyddyn erbyn nawr. Slabyn o foi arall i wdig. Maen nhw gael o'r ochr un. Jarvis yn anelu am y piste. O, dyn ni'n mynd i fod yn gyfartal ar ôl 1 munud ar 20.
Ni'n meddwl bod wedi tynnu di ymweliad, ond yn llwyddiannus, ni yn gyfartal, 10 pwynt yr un i wi. Lawr yn i at Lauren. Yeah, doing my good at free hyfforddwr at Cwins Caerfyrddin, Lyndon Lewis. I'll start with the injury. How big a blow losing Lee Taylor so early on in this match? Well, it's always a blow to lose a second row early in the game. We've got a second row obviously covering the bench and gives him an opportunity. We probably prefer to be making the change a bit later in the game, but you know, we'll crack on. Quite a lively start. Both sides conceding quite quickly after scoring. What have you made of your team's performance? Well, we want to play with tempo tonight. We want to keep the ball in play as much as possible and play high ball in play time. So we're managing to do that, I think, at the moment when we get the ball. But at the same time, in all fairness to Pontypool, they have kept the ball and they keep it tight and keep coming off 9. And they've been doing that effectively for that period of time in the 22, in all fairness. And you've come in as head coach. You've been here for what, about 3 weeks now? What's your main focus been? Look, we got a great bunch of boys here and a great coaching team. Have been made very welcome coming in. Boys have been working really hard, and we want to play an open, expansive style. And we've been working hard in training to rep that situation then, and we want to try and run from deep as well and open the game up, particularly tonight playing against Pontypool. So that's the focus. I suppose it's a different focus each week, but in general is that we want to play with tempo and we want to play, get the boys smiles on their faces, moving the ball, but you've got to earn the right to do that at the same time and be effective in the contact area and get set piece. Looking forward to seeing the team go. Thanks for your time, Lyndon. Mae profiadol Lyndon Lewis yn siarad lot fawr o sens. Yn ei sgwrsio yna fe, am gewn ni gyfle. Ond ymosod mae Pŵl yn neud ar hyn o bryd. Dadlwytho eto, mae Scott Matthews yn neud. Marcus Jones yn derbyn y bas. Croesi unwaith. Ni cael cwpl o anafiadau cynnar yn y gêm. 2 newid yn barod. Ashley Sweet ar ei Pontypool, Ryan Bean. Lan i'r Quins o Caerfyrddin. A lan i'r tywyllwch yng Nghaerfyrddin mae hon yn mynd. Leon Randall o dan hwnna. Cyfle gyda'r Quins fan hyn, os maen nhw'n lledu'r bel yn gynnar. A lot o bobl trwm ar y melon. Ticum. Fel mae fe'n lico wneud, reoli gêm. Fi'n gwybod bod nhw'n moyn wario lot o rygbi, ond mae gêm gico arbennig gan y maswr o'r Scarlets. I fod yn deg mor belled, mae fe wedi trio cico'r bil a cael bach yn tirogyn. Yr unig peth gyda cico lawr canol y cas, maen nhw yn, twyd, moyn dod nôl ato chi. Maen nhw'n dod lawr, a wedyn fel amddiffyn, mae'n neud a lot mwy caled i amddiffyn, achos mae'n neud i amddiffyn y 2 ochr o'r ca. Lycyn ni gweld y cico mwy at y cynelu, so mae'r amddiffyn wedi yn gallu dod lan ar un ochr, yn lle dod lan ar 2 ochr, mae lot yn rwyddach i amddiffyn fel yna. Tafliad yna, eto, jyst wedi tinio hwnna tyma bach. Mae Sean Jones. Yn lle double top, gath y double 1, mae'n credu. Do, yn edrych fel oedd e'n taflu, fi'n cedi llaw chwyth yw e. Fi'n meddwl. A jyst yn tynnu ddi. Nath e droi syth nôl, syth rownd, a edrych ar y dyfarnwr cynorthwyol yn mynd. Ie, i fod yn deg, ni gyd i bod yna. Yn anffodus, mae yna to. Does neb arall i dwyno at. Dwy waith mae'n digwydd nawr, Ricky, os ti'n hyfforddi fel i ti'n ei nawr, ti'n mwyn? Faint amser sy'n mynd i bod cyn bod ti'n dechrau meddwl neud newid? Na, i fod yn deg i Sean yna. Fi'n credu, mae hyder mwyn y lle bydd lawr bach. Llinell nesa, dewch lawr o blaen, hydyn o lan a gweld sy'n mae'n mynd. Wario'r gêm i helpu pawb i fod ar ei gorau. Maen nhw wedi cael ei troi yn y scrum tro yna hefyd. Cian Best yn mynd lan ar y pen rydd. A'r scrum yn troi. A beth mae Jarvis am wneud fan hyn? Ond dwi'n mynd i anelu am y pist neu mewn yn y cornel. I fod deg i fe gallu fe wneud ddoi. Mae digon y pellter ar ei gigau. Ond am y cornel maen nhw wedi penderfynu mynd. Mae'r agos i'r cornel. Beth yw e? Rhyw 20 metr mas, ond lain Pontypool yw i. Dwi'n credu gewn ni weld bach o sgarmes midol fan hyn, a bach o chwarae wrth cefen y llinell. Os ni'n edrych ar
Lewis Millen ar cefn y llinell. Mae bach o lle tu ôl I fe. Byddwn ni ddim rhy... Stafell Midol. A cyfle nawr rhwng Sean Jones a Thomas Terry nôl y deg llafed. A yna gored mae Scott Matthews yn mynd. Ie, tackle uchel fyna. Mantes unwaith yn ragor. A mae hwnna'n agosach at y pist. Ond mae Pontypool yn moyn fwy na triffwynt. Ewan Price Thomas. Ni'n gweud I ymddangosiad cyntaf I Pontypool. Torri tackle. Dan Hill yn cario. Y tackle yn uchel. Sean Jones unwaith yn ragor. Yes, y tackle uchel ar Scott Matthews. Oedden nhw'n mynd I fynd am y pist neu oedden nhw'n mynd am scrum? Ie, mae nhw wedi anelu am y pist. Just llithro lan fi'n meddwl nath I Ricky, ond newch chi ni gael pip. Mae Scott Matthews yn torri beth ddigwyddodd. Ni'n gweld lot yn I tackle Gregis. Tackle Gregis. Lot o hwnna. Nawr yn y gyda man. Ti'n rhy bell bant a ti'n jwmpo mewn I fe petai. Mae'n gallu Sean I mynd bach mwy isiel, ond yn anffodus, mae mae'n 3 pwynt weddol rwydd, ond fi'n siŵr daeth y Quins mas wedi setlo a gewn ni bach o ware eto. Jarvis Iannel wedi bod yn gywir, mor belled. Cic syml I gicwr mor brofiadol. Hyfryd. Pontypool nôl ar y blaen, 13-10. A cefnogwyr Pŵla dal I fod wneud digon o sŵn. Cadw symud I gadw'n dwym. Eisiau'r Quins fan hyn I cico bach mwy byr wedyn ni. Ennill y bel yn ôl, a sy'n o'r rydeg at Pontypool. Mae pac enfawr gyda Pontypool. Mae eisiau symud nhw'n bwyty tre creu cyfleoedd a mwy llydan ar y ca. Wel, oeddi'r Quins yn gryndo ar Ricky Guest. Hir, nôl i'r 2 ar 20. O'r ail ddechrau, fel ni wedi trafod, mor bwysig, Owain Leonard wrth y bôn. Ond wedi cael ei chyffwrdd, ddim cam sefyll felly. Cyfled y Quins fan hyn, y Pontypool yn gil eto. So nhw'n mas y cefn cofyn dod. A Mantes hefyd, Pontypool yn cam sefyll. Daw dim byd o'r symudiad yma, nôl Dewni. Am y gicos, araf y bel I Rodri Davies. Phillips. Cyn gapten. Coleg sy'r gar a tîm Dan Ugen Cymru. Arwain tîm Dan Ugen Cymru i'r gamp lawn. Nôl Dewni. A cyfle yn syth fan hyn fydd I Charlie Titcomb. Am y pist Ricky Truman neu am y corner? Sa'n nabod y digon da I gwybod faint o pelled sy'n ar I cics, ond beth ni wedi gweld mor belled, fi'n credu bod cyfle dwi'n mynd i'r pist a mae wedi anelu erbyn nawr. Ie, gwr ddath i'r Scarlets o Brifysgol yn Loughborough wedi sireni yn y ffeinal, y rownd derfynol o'r Bucks. Cais hyfryd yn erbyn Pen y Bont, welon ni fe cyn y gêm. A fe sgoriodd holl bwyntiau y Quins yn y fuddugoliaeth. 16 o'n nhw. Ar y teg, mae hwnna'n rhoi lot o hyder i'r breinwyr. Os maen nhw'n gwybod mae'r pel yn mynd I fod wrth I fle o flan o trwy'r amser, mae'n rhoi lot fawr o hyder. So os mae scrum yn mynd yn dda a geid I cic-os, mae'n mynd mewn i'r cornel, dod I lot fwy o pwysau ar y tîm arall, a mae'n rhoi lot fawr o hyder. Digon o pellter o'i gics ar y teg. 2 giciwr da iawn hyn o Matthew Jarvis a'r gŵr yna, Charlie Titcomb, yn unioni'r sgôr unwaith yn ragor. 13 yr un yw I yn y parc. Pawb wedi gwisgo yn gynnes hyn o. Hetiau. Scarf mlaen, munig mlaen. Ricky Guest mewn shorts. A flip-flops. Ail ddechrau, mewn i'r 2 ar 20. I Pontypool tro yma. Tro'n chwith Rodri Davies yn clirio hwnna. Cic da, wrth Rodri Davies. Oedd hi ddim mor bert â ni, ond oedd e'n cic da.
Lain Pontypool yw i. Sam Scarf. Bach o'r ifanc gyda dyfodol disglair yw Sam Scarf. Fi'n gobeithio geith y cyfle yn y blwyddyn y ddoi nesaf ar y gêm rhan Barc. Un di symud o reng ôl Sam Scarf a wedi mynd mewn i'r reng fan yw e, ie. I fod yn dig, pob gêm i'n ware, fel mae'n ware, mae bach o bopeth gyda fe, bydde fe neis i weld yn cael cyfle mewn y blwyddyn y ddoi nesaf. Ie, wedi bod yn wych gyda tîm Dan Ugen Cymru yn De Affrica. O, os hwnna wedi mynd i'r dwylo, bydde wedi bod yn ddiddorol. Mae yna bel yn gyflym i'r Quins unwaith yn ragor. Mae yna dacl uchel arall yng nghanol ca. Gwerth trial rhywbeth nawr. Gwiliam. O, mas na. Mae Lewis Millen. Beth mae fe'n ei mas na? Pêl gyflym. Ticam. Edrych am ongl. A'r ongl yn dod. Batcap oedd yr ongl yna. Mantes unwaith yn ragor. Tom Phillips. O, yn taranu trwodd mewn i'r doi'r hygen. Mae captain y Quins yn mynd. Le mae'r bel na. Go hi. Ticam. Backup. Un pas arall. Oedden ni mas yn llydan. Oedd i'r cais na'n dod i Dale Ford. Oedd i ma fe. Gwaith gwych gan y Quins. Yn ryddhau, yn creu bach o le i'r asgellwr, a dim ond bach o le oedd angen arno fe. Cais gwych. Pwysig siarad bwy diffyg grediad RYGBI yn un sy'n creu bach o gwagle tu ôl. Welwn ni fe nawr. Dale Ford, y profiadol Dale Ford yn croesi, ond Ricky, beth ti di sylwi ar fan hyn? Wel, sylwon ni gyd ar y rediad yma gan Tom Phillips. I fod yn dig i Tom Phillips, oedd wedi paso fanna, walle bydde Iestyn Gwiliam wedi sgori fanna. Ond os ni'n edrych ar RYGBI yn dod mynd in fel tren, mae'n holli'r amddiffyn, a wedyn, mae Dale Ford gyda'i brofiad yn benni wych. Ie, bas yn da, ond beth am just tirio mewn yn y cornel fanna. Wel, bydd hwnna ar YouTube, ar Twitter, neu X fel yw e nawr, bydd hwnna'n bobman. S4C Rugby, S4C chwaraeon hefyd wrth gwrs. A X Trymsaran, mae wedi bractiso hwnna ar card Trymsaran cwbl o weithiau. Cais i Dale Ford. Os na drosiad. Odi hwnna mynd trwodd. Odi mai gwych gan Charlie Titcomb. Sydyn reit, mae'r Quins lan i 20 o bwyntiau. Dyna ni gêm dda fan hyn hefyd. Dale yn creu profiadol wedi ware i'r Scarlets nôl cwbl o blynydde nôl. Wel, oedd e Castell Nedd fyd, a wedi bod lawr y Quins ys blynydde erbyn nawr. Profiadol dros ben, a dal fel ni chi gweld, dal gallu benni ceisau. Ie, dros 100 o ymangosiadau i'r Quins, ond dyna ni unwaith yn rhagor ôl hael ddechrau. Y Quins ddim yn gallu cymryd y gic, a maen nhw'n mynd i fod nôl o dan bwysau unwaith yn rhagor. Ricky, ti yn y ffordd i nawr ar narberth, i ti? Odw. Be ti'n gweud, be ti'n gallu neud? Mae rhaid bod ti'n tynnu'n y wall mas os hwnna'n digwydd mewn gêm. Os, achos mae rhaid i cael cywirdeb. Gyd o'r gwaith cael yna, ni jyst i gweld wrth y Quins i sgori'r cais a creu cyfle i'r cais. A wedyn, fel maen nhw'n derbyn y cic, yr ail ddechrau wedyn, mae lot o gwallau yma yna. Lot o bobl ddim yn edrych cael y pêl. Ddim yn disgwyl cael y pêl. Fan mae'r pêl yn dod, mae rhaid i pawb disgwyl cael e. Mae rhaid i pawb bod ar ei... I chi'n ymarfer lot wedyn o ail ddechrau? Senarios gwahanol, dyfnder, le mae'r bêl yn mynd, o dwi'n mynd yn fyr, o dwi'n mynd yn hir, uchel, fflat, popeth. Ni'n practiso'r ddoi ochr, so pan i ni'n ail ddechrau, a pan i ni'n amddiffyn o'r ail ddechrau. Mae rhaid, achos fel mae'r ciciau'n newid, os mae'n mwy pech, os mae'n byr, os mae'n canol y cas, os mae'n dde i'r wyth, mae rhaid ti gwybod fel i newid i raddau, fel ti'n mynd i sefyll i cymeryd y pêl. Yep. Mae rhaid ti edrych ar ôl y pêl, mae rhaid ti trio creu gwagle rhwng y pêl a'r amddiffynwyr yn dod. So fel ti'n neud na, ti'n codi'r chwaraewr rhan a dod i'r chwaraewr sy'n mynd i dala'r pêl tu ôl i nhw, i creu bach o wal, neu ti jyst yn cael pawb lawr ar y llawr i cymeryd y pêl. So mae pawb yn wahanol, ond i fi, mae eisiau nhw creu mwy o gwagle, a wrth wneud bach o codi fel codiad llinell, a cael rhywun tu ôl. Mae cyfle dyn nhw wedyn i stopo'r amddiffynwyr dod trwyddo at y pêl. Yep. A sy'n ni'n gweld hwnna, ni'n gweld lot o gwallau wrth y Quins ar y foment.
Maen nhw'n dod i hunain o dan bwysau mae'r Quins ar hyn o bryd. Ond nhw sy'n ar y blaen o 20 i 13 neu yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf. Quins yn un dda i dal pwysau Pontypool fan hyn. Pontypool yn edrych am gic bachwyr sefyll lawr. Matthews yn codi, dod ar y bêl, mae Nove. Fe gath i dynnu mewn gan y rhediad na gan Ryan Bean. A ffili cyrraedd Dale Ford yn y cornel, ond gyda'r bêl yn ei ddwylo, mae Nove di edrych yn arfi Pontypool. Gwrthdrawiad enfawr fan'na. Yng nghysgod y pist y Quins. A nôl ar hyn o bryd mae Pontypool yn mynd. Leonard. A bas na yn ffindo neb. Pontypool bach yn ddi siarp ar y foment. I gweld Scott Matthews yn stopio'r bêl do mas i nhw cael treol ca bach o trefen. Hold y bot am funed i ni gael ail drefnu. Jarvis, pas diol. Mahoney. Cic dros yr ystlys, mae hwnna'n mynd. Ar i'r trac beicio wrth gwrs i yn Gyfyrddin. Mae'n gael gored mynd hyn, ond ti'n edrych lawr i'r... Pwy ffordd mae'r slope yn mynd hyn, Ricky? Lawr i'r cornel lein i nawr, ie, mae'n mynd? Wy'n credu mae'n mynd i'r ddoi ochr i fod yn onest. Os sefyd i ochr na'r ca, i ochr Tesco de, fel wedyn ni, a mewn y dre, mae'r ddoi ochr yn cwmpo bant o canol ca. Helpu'r cicwyr i fynd am y Corneli. Ond y tafliad y tro yna yn wych gan Sean Jones. Eisiau lot o mynydd fan hyn, a bach o trefen fyd, i wneud siŵr bod neb yn gallu fynd at y cicwr. So ni'n clywed y dyfarnw'n gael o use it, hwnna'n meddwl bod 5 munud lad nhw. Wel, am chwarae. Ni wedi clywed y prif o fforddwr Lyndon Lewis yn gweud bod nhw'n moyn ware. Yna beth o'n nhw'n moyn ei myna. Neu ge cicio nath Rodri Davies a draws y ca o Titgum. Nawr, fwy o amser gyda fe. Fe'n cael ei lorio yn y dacl. Dim byd yn bod ar hwnna. Odi hwnna'n ffind o'r ystlys. Odi mai, reit draw na. Lain fyddi, a lain i'r Quins. Maen nhw'n styc yn ei hanner nhw ar hyn o bryd. Lain y Quins. Mae Sean Jones wedi ffindo i ddate, ond mi'n siŵr taw cystadlu bydd Pŵl yn neud fan hyn. Rhywbeth yn mynd o chwyth fyna yn y naid, ond mae wedi gweithio mas dwi'n meddwl i'r Quins, nhw sydd ar bêl. Rodri Davies i yn cicio tro fe, a hwnna'n gic dda hefyd. Cwmpo mas yma. Scott Matthews yng nghanol hwnna. Cwmpo mas gyda Tom Curry. A rai bod rhywbeth wedi digwydd i Keith David benderfynu i chwythu. How do you come? 9. Come away. Don't need you. Just come to your own team. Come to your own team. Dal pobl yn cwmpo mas. Ti gweld Jarvis a Leonard a Neri Pŵl yna. Dewch ni gael gwrando. I haven't seen anything. I didn't see the start. Nothing else? I saw nothing else. Okay, there you go. Captain. Captain. Right. There's been a couple of instances in the game where I've had to look behind me and we're having to look that we're going to miss something in the game because players are carrying on after the game. In this instance, I haven't seen what the issue is. That's all I've seen is your player chasing the ball back and a push in the back. I'm going to penalise your player for it. Okay. I'm going to give you both a minute to speak to your teams, but nobody else gets involved in anything else. Okay. We'll restart penalty here. Nothing else. Nothing from... Okay. Time, you've got time to have a chat if you want it. OK, maen nhw'n cael munud i gael sgwrs gyda'i tîmoedd nhw. Mae Scott Matthews am ofyn rhywbeth arall hefyd. Penalty is here. When time is back on. A cic gosbi i Pontypool fyddi. Just gwthio oedd e. O gwthiad yn y cefn. Ond mae hwn yn mynd i fod yn gyfle am driftpwynt. Oedden ni'n gallu gweld rhywbeth? Oedd y gic fox yn un dda. Wel, fi'n gallu gweld, gwthiad yng nghefn Scott Matthews. A fe a, fi'n credu, Tom Curry oedd yn cwmpo mas. Dim byd lot yn hwnna. O, a mae Pontypool yn mynd am y cornel.
troi lawr cyfle am driftpwynt, yn mynd am 5 neu 7. A mae hwnna'n gic dda gan Jarvis hefyd, rhyw 7 metr mas. Fydd Pontypool, reit ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Time in, gents, okay? Time in. Turn the line, okay? Quins di croesi 2 waith, Pontypool di croesi 1 waith. Os na ail gais I Pŵla. Bach yn yr awyr, ie. Ar law mas gan Keith David. Onside. Maen nhw am drial rhywbeth. Pas hir, mas I Pat Lewis. Fe'n torri nôl tu fewn. Tu fas y 2 ar hugen awr ma Pontypool. Marcus Jones yn gwisgo 14. Leonard ar bel yn ei hwylo. Dyn nhw moyn mynd a'n sydyn. Ashley Sweet. Mark is on the 50. A fe di bod yn gapten Ashley Sweet ar Pontypool eleni. Ar y faint oedd e'n dechrau hynno. Clywed Keith David yn gweud just yn yr awyr oedd y gwrthdrawiad yna yn y lain. A maen nhw wedi penderfynu neu gael lain arall wrth gicio am y cornel. A maen nhw wedi mynd am scrum. Maen nhw'n ffansi bod bach o'r uchafiaeth dyn nhw yn y scrum dros y Quins. Ydy digwydd unwaith neu 2 waith. Ond bydd rhaid i'r Quins o Caerfyrddin ganolbwyntio fan hyn. Mae'r cloc yn goch. You wait until the ball carries. You hold then you push the carry. Yeah? You wait for the set course and you stay where you are. Okay? This is Mark. Aros I hon I ail osod. Rodri Davies yn chwerthin. Mae fe'n cael bach o banter gyda'r rhywun fyna. Yn cam sefyll hefyd. Mae Rodri Davies yn un profiadol iawn. Dod I pwysau ar Owen Leonard. Scott Matthews yn reoli wrth y bôn. Defnyddiwch chi, maen nhw'n gweud. Pŵla ddim yn defnyddio. Dwi ddim ddim ymlaen o'r dwylo. A Titcomb yn ymateb. William yn cario pas hir mas I Dylan Richards. Cyfle wedi mynd I Pontypool. Dros yr ystlys mae y Quins y moyn I hon fynd dwi'n meddwl na. Rodri Davies y moyn chwarae. Fe'n cario'n gryf trwy un tacl. Ia, dros yr ystlys. Mae Josh Barc yn dod I ni. Oedd wedi cael digon. Sim ots am neb arall. Bach o ddadle ar y llawr hefyd wrth adael. Waw, mae hon di bod yn gêm dda. Hanner cynta. Gwych fan hyn yn y parc yn Caerfyrddin a'r Quins sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Cwins Caerfyrddin 20, Pontypool 13 yw I. Wow, chwarae teg I Matt a Dale Ford am hanner ardderchog o rugby. Dale, cold night tonight. How are you finding it out there? Yeah, it's nice. The ball's being chucked around a bit, so it's a bit easier to stay warm. But yeah, it's nice to take Pontypool on in the wide challenge. You know, it's nice finally to get a touchdown in the corner. Mate, what a try for your first try of the season. Yeah, that's right. Yeah. What an amazing finish. Talk me through that. Yeah, just space opened up for us. You know, we've got a couple of heavy boys on the edge, and it's nice to actually have a bit of a foot race for a change, as you probably know yourself. One more of them next half, please, mate. Congratulations. Yeah, cheers, mate. All the best. Lauren, draw ti yn y studio. A gawn ni cyffolwg ar y cais yna nawr, 3 chais yn yr hanner yma I gyd. Ond dyma'r un nath gynhyrfu'r dorf yma yng Nghaerfyrddin. Tom Phillips yn cario'n gryf ac yn creu'r gwagle yn y pen draw I Dale Ford. Croeso yn y gornel I ymestyn y bwlch i'r tîm cartre, a dyna be mae'n golygu i'r chwaraewyr sy'n mond wedi selio 2 fuddugoliaeth cyn y gêm yma. Un yn erbyn Castell Nedd, un yn erbyn Pen y Bont, ond maen nhw ar ei ffordd I selio I fuddugoliaeth gynta o'r tymor ar ei tom yn ei hunain, a maen nhw'n chwarae gyda hyder. Odyn, I fod yn deg, ni chi gweld effaith Linden yn y trwyddo. Mae pob chwarae maen nhw'n neud, maen nhw'n trial, mynd i'r Sianeli
wrth yr yslys a trio mynd mlaen fel yna yn lle trio cico a mynd trwy blaenwyr. Mae'n neis i gwylio hynna, dwi? Ie, 7 pwynt yn ddi. A dyna'r bwriad ni wedi bod yn disgwyl gweld o Caerfyrddin am peth amser? Ie, fi'n meddwl mae'n gyferbynnu da sut mae Pontypool yn tueddu chwarae. Mae nhw'n hoffi bwlio pobl up front, defnyddio'r blaenwyr, ond beth sy'n really refreshing heno yma, fel wedodd Ricky, y ffordd mae'r Quins yn chwarae rygbi a mae cais Dale Ford fyna gyda pawb yn involved yn y tîm, oedd yn cais anhygoel a gorffeniad gwych. Wel, nawn ni weld y cais yn y man, ond gewn ni ddechrau gyda'r cais cyntaf. Be nes ti o'r un yma? Achos, chymod, Caerfyrddin wedi bod am ddiffyn yn gada, ni'n camgymeriad yn y pen draw. Mae hwn yn dangos profiad Scott Matthews. Dim panic, pas fach net, a wedyn ongl da. Ond eto, sy'n lot o strwythyr yma. A hwnna wedi helpu Pontypool yn yr agwedd yna. Yn ysgeilus yn amddiffynol, ti'n meddwl, neu gweledigaeth Pontypool? Lot o ymynedd gyda Pontypool. Oedd hwn ar ôl tua 20 cymal chwarae, fwn dig. Ie, ond wedyn, yn eitha gyflym, o'n i'n gweld, wel, un tîm yn sgorio fyna, a wedyn y tîm arall yn taro nôl bron a bod yn syth. Ie, fi'n teimlo fel mae'r Quins wedi chwarae'r rygbi gwell, gyda'r cais Pontypool o'n nhw'n fel wedodd Ricky, o'n nhw'n 20 cymal, cyn nhw'n neud rhywbeth. Fi'n teimlo fel mae lot mwy o variety da'r Quins, a ni'n gweld yn y cais ma, ni'n gweld yn y ail cais ar ferch o Dale Ford, ond i fi y cais ma, ni'n really impressed ar Rodri Davies, sut mae'n cadw'r tempo yn uchel, a wedyn mae fe mor anodd i'r llinell amddiffyn Pontypool i ail strwythuro. A mae Rodri ni wedi gweld ar lefel lot uwch yn dini, a falle ni yn gweld y cymysg yna, pa mor bwysig mae profiad yn hym y Quins, i falle ddim di recrwtio yn yr un ffordd a tîmau eraill. Na, pobl fel Rodri Davies, mae lot o profiad gyda fe, a hefyd, mae fe yn gwella'r boes ifanc, pobl fel Iestyn William, ni'n gweld heno, mae wedi bod yn wych, ond fi'n siŵr mae effaith pobl fel Rodri yn hala, mae'n part mawr o fel mae Iestyn yn ware. A Dale Ford, cais yr hanner i ti, Lloyd? Yn bendach, cais cyntaf Dale i'r tymor, ond yn teimlo fel fan hyn, mae hyn yn beth mae Quins yn gwneud lot well na Pontypool. Nhw'n gwneud line break fyna ar dderch o gan Tom Phillips. Amddiffyn y sgeilus gallu cwestiwn amddiffyn falle, ond dyma beth sy'n gwych am sut mae Quins yn chwarae. Mae nhw gyda opsiynau, nhw'n defnyddio bwy mawr, wneud line break, a wedyn mae nhw sgiliau ar gweledigaeth i lledaenu'r pil. Felly gyda Pontypool, mae nhw'n lot mwy un-dimensional, a fi'n credu yn y ail hanner nawr, bydd rhaid yn nhw trio chwarae gyda'r cefnwyr bach mwy, ond waw, mae hwnna'n un o'r highlight reel yn benda. Hyd yn oed Ricky Guess mae'n replay o hwn, ni'n hen gyfarwydd a clywed ti mae'n replays o scrums, ond o ti eisiau replay o'r ffigrediad, ond dyna ddim, yr hanner yn golygu i'r tabl. Dyma sut mae pethau'n edrych ar hyn o bryd. Pont-y-pŵl, os maen nhw'n mynd mlaen i ennill wrth gwrs, mi fydden nhw yn codi i'r 4 ucha, ond braidd dim byd ynddi rhwng, wel, 5, 4, llan ymddyfru falle'n rhedeg i ffwrdd a hi ar frig y tabl ar hyn o bryd. Reit, wel, dyma'n gêm gynta ni yn 2024 sy'n golygu un peth, mae'n bryd i cael cip olwg ar ceisiau'r mis. Disgybleth net sy'n hanfodol i Pen y Bont ond yn bylchu ac yn dadlwytho allan o drws cefn Roach i Ackerman yn mynd i hun y llithro mae'r amddiffynwr nôl ar y tu mewn. Mae Casnewydd yn dangos pam bod nhw yn mynd fyny i'r ail safle yn y gyngrair. John Morris yn croesi a mae'r chwarae yma gan yr ymwelwyr yn wyrthiol. Craig Hurd yn torri drwy'r dacl yn effeithiol ac yn dadlwytho. Evan Daniel y bachwr allan i Tom Haberfield, digon o gefnogaeth tro yma. Nathan Huddy Morgan Allen ma'n y gefnogaeth ar yr ysgwydd a mae Dewi Cross ar yr asgell yn torri nôl tu mewn ac yn croesi'r llinell gais. Gareth Thompson yn dwy ar hugen i hyn yn Merthyr. Josh Lewis efo'r basir i'r asgell. Greg Gaines, dain erbyn un ar yr asgell chwith. Jack Catherine sy'n bellach yna nôl tu mewn i Josh Lewis na ddechrau'r symudiad yn ei ddwy ar hugen i hun. Fo sy'n cael y cais. Steffan Williams yn casglu'r bêl yn effeithiol ac yn darganfod bwlch yng nghanol y cae. Dyma gyfle i Gastell Nedd nôl tu mewn. Ellis Hogan, digon o ddynion ar yr ochr chwith. Crocker bellach i Evans a Ryan Griffiths yn sgorio i Gastell Nedd a mae'r dorf wrth ei bodd.
Wel, fel y disgwyl, digon o geisiau deniadol i chi fanna, ond enillydd cais y mis yw Dewi Cross, ysgellwr Caerdydd, prif sgoriwr y gyngrair llynedd ac enillydd cais mis Rhagfyr. A dyma beth sy'n dod lan i chi ar S4C dros y penwythnos. Mae'r gweilch yn croesawu Perthiniol nos fory am 5 munud i 8. Met Caerdydd yn croesawu Carmarthen pnawn dydd Sadwrn. A mae ail gêm rygbi Ewropeaidd i chi nos Sadwrn am 20 munud i 8. Caerdydd yn croesawu Quins. A mae hanner o rygbi ddod yma yng Nghaerfyrddin, ond lle weithioch chi mae'r raglen arbennig iawn yn dod lan ar S4C i chi ar y ddiwedd y mis. Mae rhaid yn ti siarad. Pas ddim yn arno, paid yn neud e. Ble mae'r gwagle? Fi moyn swbwrn. Do, gerdys i to. Rhedag fel milgi ddim yn dda. Dim nawr, funny. Serious stuff now, right? Right o. Serious stuff. Mae cyfarwyddwr cymunedol Undeb Rugby Cymru, Geraint John, yn ymuno i ni nawr. A Geraint, falle dyna'r tro cyntaf fydd sawl un o'n gwylwyr wedi gweld yr hysbyseb na, o'r stryd i'r sgrym gyda Scott Quinnell, a ti yn rhan o'r rhaglen fyd yn clywed? Wel, mae'r Undeb, mae'r staff o'r Undeb wedi gweithio'n gyda'r ynglyn â'r rhaglen, a helpu rhaglen y fforddi, helpu Scott hefyd ynglyn â hwnna. Ni wedi cael gêm lan yn Oswestry Street yn barod, ynglyn â gêm falle y bore pan mae Cymru chwarae Lloegr. A fel ti'n dweud, mae pobl o'r stryd wedi dod mewn, practeisio chwarae'r gêm, cael gwybod y bit i'r gêm, a maen nhw'n chwarae gêm yn y bore na. Bydd yn program dda, bydd yn neis i gweld y pobl na a diddordeb gyda rygbi a chwarae'r gêm hefyd. A rygbi'n dod a pawb at ei gilydd, y bwriad yw i ddenu pobl i'r gamp yn syml efo? Ie, fel ti'n dweud, mae pobl o 18 lan i 58, bechgyn y merched yn chwarae'r gêm, a fel ti'n dweud, mae rygbi'n dod â pobl dy'r gilydd, mae'n dod â teuluodd y gilydd, a na beth ni moyn i'r gêm. A pa mor bwysig ti'n meddwl yw rygbi i'r cymuned yma? Wel, ni'n gweld oherwydd, mae pobl, fel ti'n gweld yn y rhaglen am, maen nhw ddim yn siŵr beth maen nhw moyn wneud, a falle bod ddim ffrindiau gyda nhw, maen nhw mas o gwaith hefyd, ond dod dy gilydd i siarad â bobl, a hefyd chwarae gêm hefyd yr un amser, a wedyn ar ôl y gêm, siarad mwy ynglyn â beth maen nhw'n wneud, beth gallen nhw'n wneud, helpu hunan. Na beth mae'r gêm, na pan ni'n dechrau'r gêm, i dod â fel teuluodd y gilydd, ti'n cael ffrindiau, yn cael ffrindiau o pan fi'n ifanc, reit ar y diwedd hefyd. Fi eisiau troi nawr, Geraint, i newyddion ateron i gyd yng Nghymru wythnos yma. Colled enfawr i'r wlad, i'r gamp, marwolaeth JPA wrth gwrs. Oedd e'n chwaraewr arloesol yn gymeriad oedd yn cael ei adnabod ar draws y byd. Sut i ti'n ei gofio? Wel, pan dechreuais i chwarae, dwi'n eitha hen, pan fi'n edrych rownd fan hyn, pan oedd y llefwr yn chwarae. Dwi'n gofod, mae Ricky bach yn hyn. Pan oedd y llefwr yn chwarae mas yn Zela Newydd. Na'r gemau gynta, dwi'n cofio edrych ar y gêm gyda fy nhad. A dim ond JPR, oedd Barry John fyna, oedd Gareth, oedd Gerald. Gêm gynta es i weld yn Gaerdydd, oedd y gêm barbariad erbyn y Zela Newydd, a pwy yn chwarae, JPR. A rhwng y gemau 70au, fe oedd, rhaid dweud, chwaraewr dim ond gorau yng Nghymru fel cefnwr, ond gorau yn y byd hefyd. A ffordd oedd e'n chwarae'r gêm, oedd e'n galed fel am ddiffyn, ond hefyd oedd e'n dod ar bil nôl o'r cefn, a ni'n siarad bod ni'n gofyn chwaraewyr wneud na trwy'r amser, ond falle fe oedd y chwaraewr gyntaf i'n wneud na, dod ar bil nôl, i wneud yn siŵr bod ceisau'n cael ei sgorio o'r cefnwr hefyd. So i fi, mae'n rhaid fi dweud, oedd wedi 5 neu 6 o'r chwaraewyr na o Gymru, a fe oedd un o'r chwaraewyr gorau, a falle un o'r chwaraewyr pan ti'n chwarae'r gêm, o fi'n chwarae'r gêm. A ti'n joc am fyna yn gweud bod ni'n rhif ang rhaid i'w gofio, ond mae'r ffaith bod ni yn
gwybod pa fath o chwaraewr yw yn i nabod o sawl un, yn gweud lot yn dyw e? Odi, oedd e o'r 70au, a i fod yn deg, oedd e'n symbol o rygbi Cymru yn y 70au, a dde'n cawr ar y gêm ar y pryd, a fi'n credu pawb yn cofio yna lanus y dyddi ola. A fi eisiau gofyn ti'n gloi am y cysadleuaeth domestig elit. Beth yw'r diweddara? Ni wedi trafod y peth sawl tro ar y raglen. So fel dwedon ni yn yr hydref, oedd gryfyn i'r clwbiau diddordeb da'r clwbiau bod na. So mae'r clwbiau wedi droi'r bydd applications mewn. Maen nhw'n ardderchog. Mae rai fi dweud na, mae'r clwbiau sydd wedi roi'r application na, maen nhw'n ardderchog iawn. Ni'n mynd trwy nhw nawr. Mae rhaid ni'n neud yn siŵr bod ni'n neud y peth iawn, ni'n mynd trwy nhw i gyd, a bydd ni'n siarad â'r clwbiau mewn y pethefnos nesaf. Fel ni'n gallu gweld, mae'r chwaraewyr nôl ar y cae. Cysadleuaeth yw honno, wrth gwrs, fydd yn cymryd lle blwyddyn nesaf i slaw y lefel rhanbarthol. Gyda John, diolch yn fawr. Mae'n bryd i ni nawr ail ymuno am tîmau sylwebu. Barod ar gyfer yr ail hanner yn y parc yn Caerfyrddin. Keith David yn dyfarnwr ni yn aros am y thumbs up. Charlie Titcomb ar bêl yn ei ddwylo. Ar gyfer yr ail ddechrau ni'n barod i fynd. Y Quins ar y blaen o 20 pwynt i 13. Chwiban yn mynd. Just mewn i'r 2 ar 20 mae hwnna'n mynd. Pŵl yn dechrau. Rwy daflu'r bêl marown, Marcus Jones sgorio ar y cais. Bron yn cyrraedd hanner ffordd. Meddiant. Dan Hill. Jarvis, bastiol iddo fe. Always inside. Pat Lewis oedd hwnna. Yn cefnwr. Scott Matthews yn codi, trial dadlwytho. Nôl mae hwnna di mynd. Pêl y Quins yw i. Rodri Davis, edrych am fwlch. Mewn i'w wrthwynebydd Owain Leonard. Phillips. Batcup. O, bwrw ongl. Oedd y Randall. Y Quins i nawr yn ymosod. Davis. Fe di edrych yn siarpen o Titcomb. Pas hyfryd i ganol ca. Ford sydd wedi dod mewn i ganol ca i edrych am y bêl. Sean Jones sy'n mas yna. Y bachwr. Sia cymorth nawr i gyrraedd yn weddol sydyn. Mae'r Quins yn cynhyrchu pêl gyflym. Ware teg i nhw. Mae nhw'n symud y bêl o gwmpas. Davis. Titcomb. Dim llawer o opsiynau. Dymu unwaith, dwywaith. Torri mewn i'r 2 ar 20 mae fe'n neud. Lle gwrthdrawiad ar pen yn y dacl yna. Bach yn anfwriadol. Gwiliam yn y penwys gwyn yna. Fe di edrych yn fywiog y gŵr o'r Scarlets. Quins yn elwa. Ambell i chwaraewr yn dod o Lanelli. O'r tîm rhanbarthol hynny yw. Phillips yn cario. Cystadlu. Dwylo ar y bêl fyna. Gan Scott Matthews. Titcomb, beth mae fe di gweld yna? Bwlch bach. A mae honna. Right yn y cornel. Lain 5 metr fydd i Pontypool. Oedd y gic yna wedi pwyso a mesur yn berffaith. Yn y ffodus i Titcomb yna, fi'n credu oedd yn meddwl oedd y sgellwr ar yr asgell, ond yn y ffodus, Sean oedd eifon deg, a Sean yn rili dda yna. Cep wych yna. Mae jyst wedi bod mas yn dwywaith. Wrth i gyd o rown y cornel, Ricky. Cec wych, chwarae teg. Ond mae eisiau Quins na, dod i lot o pwysau ma. Jwmpo yn hon. Wedyn ni jwmpo y lan nawr. Oedd y tafliad yn syth, digon syth i'r dyfarnwr. Sam Scarf yn bwrw i ddyn. Ashley Sweet. Matthews i wrth y bod. Oedd i'r bêl na mas. Quins yn trial creu bach o pentwr yn y sgarmes yma. I treol arafu'r cic a wneud yn galed i'r mewnwr. Cic fydd on i Owain Leonard.
Lot o gyrff o'i flan yn neud i'n rwyddach. Ffôn yn dod mlaen. O, cymryd hwnna yn hyfryd. O, dwi wedi mynd mlaen nag yw, dwi ddim. Pontypool o dan bwysau. Joel Mahoney sy'n ôl yna. Leonard. Pwysau cynnar o'r Quins yn Caerfyrddin yn cadw Pontypool yn ei doi ar hygen. Ddim yn gallu dianc. Pwysau ar Jarvis. Sydd lawr ganol y cam o hon yn mynd. Titcomb yn dod amdani, cymryd i. Ac yn pasio yn syth hefyd, agor i reit lan. Cyflymdra ar gêm y Quins. O, ac yn tirio yn wych. Mae Iestyn Gwiliam. Hanner cyfle sy'n eisiau ar y canolwr ifanc yma. A fe'n croesi am ei bedwaredd cais o'r tymor ac yn ymestyn mantes y Quins. Trydydd cais sydd nhw, 25-13. Maen nhw ar y blaen. Hwna jyst yn dangos pwysigrwydd cicau da, 2 cic gwael gan Pontypool, un gyda mewnwr, yr ail gyda Matthew Jarvis o dan bwysau achos nhw'n hastu'r chwarae. Ond unwaith eto, ni'n gweld Iestyn Gwiliam yn dangos i glas yn mynd lawr yr asgell. Dyma fe. O, garffeniad gwych, chwarae teg i fe. Ia, lot o waith dy fe wneud myna Ricky o le. Oedd e ddim yn rwydd, a mae'n gwneud popeth yn cywir, so ni'n gweld yn mynd am y llinell. Bach o gwsi myna, gwstep bach. Ti wedi dysgu hwnna i fe? Na, fi'n credu oedd twlpyn yn y cae, fy'n onest. Ddim yn siŵr bod drostos, a'n credu bod y cawsil yn fawr anna fe, os o ddim. Gobeithio na gyw Charlie Titcomb yn ffindo un twmpyn. Odi wana'n troi. Odi fi'n troi. Hyfryd o'r maswr. Titcomb yn rili dangos i doniau hyn, ond ydyw e, i fod yn dig. Mae'n dod i law lan i cael cyfle ar y llwyfan rhan barthol, felly mae'r scarlet yn war ar y foment. Mae'n neud bach o bopeth, a mae cywirdeb yn wych, war y tig. I gicio a'i basio hefyd, rhaid sôn am i basio fe. Ond mae'n reoli'r gêm yn arbennig o dda i'r Quins, a maen nhw 27-13 ar y blaen. Un elfen o'i gêm sydd ddim wedi bod yn gred heno, yr ail ddechrau. Oedden nhw'n gallu sorto hwnna. A fi siŵr siarad nhw am hwnna, hanner amser, achos oedd e'n gwall yn y cynta, nag oedd e. Oedd e'n cyfle nôl mewn i'r gêm i Pontypool mwy na unwaith. Ond unwaith eto, ni'n gweld Rodri fan hyn yn cymeryd i amser, yn trefnu'r llif o chwarae, a dod i cic weddol dawnus mewn i fod yn onest. O hwnna. Inside, always inside. Oce, ti fewn trwy'r amser ddim wedi cael ei chario nôl. Ond beth mae hwnna'n neud nawr? Mae'r cic di mynd wrth y ca, ond mae'n rhoi cyfle yna i popeth gael ei setlo a'i fynd to nawr. Yellow, if you come, give the line. Give the line. Edrychwch ar y tabl fel mae ar hyn o bryd. Galle bwlch bach agor lan sef Pontypool yn cael dim byd mas o heno. Ond yn gêm fawr i Pŵla. Sam gadw i gobeithio yn fyw o gorffen yn y 4 uchaf yna. Ond mae'r Quins ar y llaw arall yn edrych am ei ail buddigoliaeth yn ôl ar o'r curo pen a bont. Mae fod dig, ni'n gallu gweld y hyder sydd gyda nhw heno. Maen nhw'n trial pethau mwy na thebyg bydden nhw ddim wedi trial wech wrthnos yn ôl, sy'n braf i weld. Kick-off yn mynd o blaid Pontypool. Cyfle. Maen nhw wedi troi sawl cyfle am y pist lawr, a falle bod hi bach yn hwyr nawr, ti'n wedi feddwl am rhywbeth arall, ond dod i on yn y cornel, Ricky. Dwi'n eisiau nhw lleihau'r gap rhwng y ddoi gyda'r sgôr. Mae doi cais rhwng ddyn nhw'n ar. Mae lot, mae hwnna'n, mae'n tyleweddol... O, mae'n un yn siwnis. Os rhaid sbarda di. Cwni ofte, wel Pontypool, gweld beth nhw'n wneud, ond nhw wedi dod lawr y blaen gyda y llinell diwetha i troi ennill y pel, ni'n gweld yna. So, byddai'n diddorol i weld beth nhw'n wneud mynd yna, achos maen nhw'n mynd isel risg, ennill y pel a wedyn ware, ble o'n nhw cyn ni yn mynd i'r cefen. Sam Scarf sydd ar tafliad. O, mae'r llaw bach ar hwnna o Ryan Bean. Ond oedd hwnna'n galwad wael, os ni'n edrych ar hwnna, oedd y Quins yn marco hwnna, jwmpodd Ashley Street mewn i'r ardal yna. Fan mae'r hamddiffynwyr yn jwmpo nesaf, dydy cewch bant o fanna i roi bach o cyfle i'r bachwr.
Pethau yn mynd o ddrwg I wath I Pontypool. Cam drafod gan Ewan Price Thomas. Rhoi pynt I ddinas Pat Lewis. Ond eto, ni'n gweld camgymeriad yn y llinell. Camgymeriad fanna. Mae hwn rhoi cyfle mewn i'r gêm i'r Quins nawr. Mae hwn yn cyfle I cael tiriogaeth o ddim byd, rili. Oedd ei gic dda gan Charlie Titcomb hefyd. Pellter ar ei gicio o'i ddwylo. Lan mae hwnna di mynd. Mantes nawr I Pontypool. Scarf. Neud yn dda I wrth sefyll y dacl gynta yna. Ac yn neud metre. Ac yn dal I fynd. Dal I fynd. Mae dal rei drad o'r diwedd. Mae'n cyrraedd y llawr. Jamie Safari ar y cae yn gwisgo 16 I fe. Mae fe wedi bod mlaen. Ers hanner amser dwi'n meddwl, jyst bod y bêl ddim wedi dod I ffordd e. Leon Brandol o dan hwnna. Dal I moyn chwarae. Mae'r Quins. Jarvis. Taflu'r bêl syth mewn I Estyn Gwylaf. Rhaid bod yn ofalus, so mae rhaid I fod yn ôl 5 metr, ti'n ffili stopio'r tafliad cyflym. Ond mae doi peth yna, se. Mae eisiau bach o sens gan y dyfarnol I wneud penderfyniad sy'n gywir. Unwaith to llinell yn fring I Pontypool. Pas gwael gan Ashley Street i'r mewnwr. Siwr os oedd mewnwr gyda nhw myna, os oedd wedi mynd â fe rhaid efo nôl y 10 metr. Ond aniben mae Pontypool yn yr ail hanner. Jarvis. Edrych am yr yslys. Mori ma fe. Drost yr yslys ma fe mynd. Ni eisiau Jarvis I ddod I stamp ar y gêm. Gêm nesa Pontypool. Dwy adre. Merthyr adre I ddechrau. Pontypridd yn erbyn Pontypool yn heol Sardis a wedyn Caerdydd ar gêm na'n ganol mis Chwefror. Lot o newidiadau. Edrych fel bod reng flan newydd mlaen i'r Quins. A fi'n credu bod Rhywigen Gethin Davies ar y cae yn lle Tom Curry. Don't come round, 20. Don't come round. Quins. Di ennill y lain yna, Davies. Titcomb. Barc yn dod â cyflym dra ar y bêl. Maen nhw di ennill edrych yn gyfuniad da iawn yn ganol y ca. Fed Barc a William. Oedden mae un yn holl profiadwr dros ben Barc. Maen nhw'n wan yn drag ar ei gilydd. Maen nhw'n hollol wahanol fel chwaraewr. Mae un mwy traddodiadol fel canolwr mynd I fewn. Titcomb. Hyderus yw I chwarae fe. Fel dyle fe fod. Os ti'n dod lawr o refel Rambarthol, Ricky, dyle ti sefyll mas mewn gêm fel hyn. Wel, mae hwnna di adlamu yn hyfryd I Josh Barc. Oeddi'r cymorth yn cyrraedd mewn gryd. Oeddi ma fe. Davies sy'n Morgan. Phillips yn dadlwytho. O, gwaith arbennig I ddal gafel yn hwnna ar yr eilydd. Ivan James, fel cefnwr war y teg I fe. Davies oedd hwnna. Davies nôl wrth y bôn. Titcomb. Twli dymu. Ar ei bengluniau. Mae hwnna'n dacl felly. Pontypool ddim yn gwybod beth I wneud a Charlie Titcomb ar hyn o bryd. Fe'n reoli popeth. Y llinell gais o fewn modfeddi. Ond penderfyniad yw bod y bêl bant o'r llawr. Ail ddechrau o'r llinell gais. Mae'r Quins, Ricky Guest, yn edrych am gais pwynt bonus. War y teg I nhw, mae lot o egni gyda nhw nawr. Maen nhw'n gwneud eiliddion da, y reng flaen, byd nhw'n ffres, byd nhw'n dod a lot o egni iddo fe fyd. Gethin Davies hefyd. Oeddi Barc tu ôl y llinell am ddiffynno fan hyn. Dwi ddim yn credu oedd e'n cam sefyll. Oedd e'n un o'r spirals uchel na oedd hi. Ond dyma beth ddigwyddodd ar ddiwedd y symudiad. Barc oedd eto, dwi'n meddwl, ie. Bwrw ongl. Ie, ond yn ffodus I Barc yma, oedd hwnna'r opsiwn anghywir. Oedd neb o flan ar y sgellgo wyth o'r ochr bella.
Ond efo'r Quins yn dod trwy Dale Ford unwaith yn ragor. On the ball. Dim problem ar dacl yna. Un beth wedodd prif y fforddwr newydd y Quins, Lyndon Lewis, oedd tempo'r ci. Ac yn sicr, mae tempo yn ei gêm nhw eno. Mae'r amser pel yn chwarae, bown o fod yn mynd i fod yn uchel eno. A na fath mae Quins yn trio Craig. O, sa'n gwybod. Mae'n o'r. Mae hwnna'n plus. Mae'r Quins yn cael ei cosbi. Ond beth sydd ddim yn gallu gostwng pham mae'r Quins yn ware fan hyn yw'r cywirdeb yn safle'r tacl. Mae rhaid hwnna fo'n gywir achos chi'n mynd i fod yn fring achos sim trefen yn y ffordd chi'n ware. So mae rhaid i pawb ymdopi gyda hwnna, mynd mewn a creu yr un sy'n mynd mewn y sgarmes yna a bod yn gywir. Lein Pontypool yw hi, Sam Scarf. Taflu'r blaen Tom, maen nhw wedi colli o'na, mae Tom Phillips wedi ymateb yn dda. Captain y Quins. Titgum. Yeah, let's stay. Yeah, now you're on. A'n do ochr y drod. Marcus Jones, gwrth ymosod, mae fe'n penderfynu wneud. Slafyn o fachan hefyd dros 15 stôn. 6 troedfedd, 2 fodfedd. Cais yn barod. Pontypool yn moyn iddo gael un bach arall wrth i amos yn ofe driol ffindo bwlch. Araf y bil. Jarvis. Kick gosb yw hi. Mae disgybleth y Quins wedi gwegian tymed bach. Rhaid i nhw fod yn ofalus. Aros ar ochr iawn y difarnwr. Os twyd, mae rhaid nhw deall. Mae lot o profio wedi mynd bant o'r car. Ond hefyd, mae lot o profiad ar y car. Mae eisiau'r boes ni. Honna dros yr yslis cyfle ni fynd lawr at Lauren. Diolch Rhys, fi'n cael cwmni hyfforddwr pŵl a Leighton Jones. Leighton, Quins playing with a bit of confidence with their tails up tonight. How do you wrestle back momentum in this one? Yeah, I think they are. They're definitely looking a bit livelier than us. They're winning the battle at the breakdown and they definitely got the upper hand in the physicality area. So, you know, we've got to try and get up here now and probably get on top of them 2 areas here. So hopefully now we're up here, we can keep a bit of ball and do a bit better than what we did at the start of this half. Any moments you look back on and think you had a chance to maybe flip this game on its head, could have scored just before half-time? You put yourselves in good position. Yeah, definitely. I think, you know, that was a big call there. We've gone for a scrum when we got a penalty from our line-out. Maybe in hindsight we should have gone for a line-out and probably, you know, backed ourselves to goal from that driving more. But, you know, that's the way it's gone and we've just got to try and dust ourselves down here and do something. I'll let you get to the sideline to watch this one. Thank you, diolch. Pontypool yn dod i pwysau ar y Quins, ond y gic-os yn mynd o blaid y Quins. Ar yr eiliad yngedfennol, nhw'n cael eu cosbi. Dyw hwnna ddim yn hobi hyder y Pontypool na, dyw e. Mae hwnna'n mynd i ffeithio nhw fanna. Mae nhw'n mynd trwy lot o cymalau, lot o cwirdeb yn y llinell, ond unwaith eto, kick-cosb eb eisiau. Marcus Jones, techneg gwych i gadw'r bel na mewn chwarae. Pat Lewis yn trio ffindo bylchau. Dyn nhw ddim di ymddangos rhyw lawer yn amddiffyn y Quins un o war y teg i nhw. Edrych yn siarp yn ymosodol, ond hefyd yn solid iawn yn amddiffynol. Nhw'n digon cadarn yn war y teg, a maen nhw'n ymdopi gyda Pontypool yn mynd i'r gwagle hefyd. Maen nhw'n llenwi'r bylchau yn meddwl gyflym, pham eisiau. Matthews yn dadlwytho i Lance Randall. Leonard Jarvis, yng nghanol ca, Tarani trwyddo. Orioli Drake ar y cae yn gwisgo 18. Jarvis, trial cyflym iddi, Nove. Lewis mas na, fe'n cael ei lorio. Penderfyniad wael, mae yna 2 erbyn 1. Hill.
Mae Ricky Guess wedi gweud cil tyma bach mae Pontypool wedi bod heno. Jarvis yn lledanu'r bel nawr. Marcus Jones sy'n mas yna. Di croesi unwaith, ond wedi'n croesi am ail. Odi ma fe. Mae fe wedi edrych yn siarp iawn heno. Croesi am gais cyntaf y gêm. Nawr, mae fe wedi cael un bach arall yn dod â Pontypool nôl mewn i'r frwydr. Pontypool yn newid i chwarae a mynd tu allan i'r blaenwyr a hefyd defnyddio'r ysgwellwyr fel dylen nhw. I fod yn deg i Marcus Jones, mae'n gwlffyn o foi, mae'n grif. Fe dechreuodd hwnna, oedd cadw'r pêl mewn, fel ni'n chi gweld. Pat o'n i ddim yn meddwl oedd hwn yn penderfynu dda, ond dath e bant i gyda. Hwn yn gwrthenia gwych na dwi, what a teg, cryfder. Ia, ni'n gweud bod e'n slybyn o fachan, mae'n edrych yn siarp yn ysgafn ar ei drad hefyd. Di aros am ei gyfle yn Pontypool yma Marcus Jones. Clywed yn siarad gynt yn y tymor am ni. Oedd y groesi am gais yn erbyn Aberafon wrthos diwetha. Mae wedi cael 2 o nhw heno. Os na drosiad. Dyna siap i cic e. Os chi'n chwarae golf, mae'n rhyw fath o ffed i wi. Y 2 faswr wedi bod yn berffeth o'r tŷ. Ond dyma'r cais unwaith yn ragor. A Ricky fel wedys i, lot o fe wneud oedd e. O fe Titcomb a cocodd y tacl. Yn ymffodus i'r Quins. Ni bron mewn i'r cwarter ola. Yn credu glywes i yn dyfarnwr ni Keith David yn gweud 22 o funudau ar ôl dy fe ar ei watch. Llinell am ddiffyn y Quins yn dda eto sy'n ni'n edrych. Cic gwael gan Pontypool, dim pwysau ar Leon Randall o gwbl. O, y cari da gan Leon Randall fyd. Ashley Street ar ei ben ôl yma. Byddai fi cael chat o fe bod i hwnna wedyn. Tom Phillips nawr yn cario. Chwaraewr pwerus efo Tom Phillips. Gath e anaf gwael iawn o wario'r Scarlets ar ei ben glin. Dod nôl. Dangos i allu fe. Yn yr Indigo Prem. Hwna kick-off. Cymerir Matthew Jarvis mas fyna. Hwna kick-off heb unrhyw cwestiynu. Ie, jyst i gorredig y gic nath e dwi'n meddwl, ie. Fi'n credu o backup yn gwybod beth oedd e'n neud myna. Jarvis felly. Yn ffindo'r yslis. Disgybleth, Ricky, pa mor bwysig yw e, nag e jyst yn y gêm proffesiynol neu le ni un oedd yr Indigo Prem, ond yn y gêm rygbi. Odi mae'n enfawr. Mae lot o tîmau yn trial targedu dan 10 kick-off mewn gêm. Os mae'n llain o 10 dy ti, mae cyfle da dy ti o ennill y gêm. Os mae'n uwch na 10, ti ar y tro dôl cyn dechrau. Dyma Pooler yn dod canol ca. Mae Dan Hill yn cario. Tria cael nhw dros y llinell fantes, Callum Davis. Cael ei hyrddio nôl yn y dacl. Phillips yn glwm a rwythwr Lewis Millen yn y dacl yna. Hwna'n syth dros yr yslis. Pwysau amddiffynol y Quins. Ond unwaith eto, mae hwnna'n creu problemau i Pontypool. Does dim eisiau cico mas ar y llawr. Sdim eisiau, o ddim pwysau arno fe. Mae'n well na na, a byddai di siomi gyda'r cic na. Lewis Morgan ar tafliad. Ni'n gweld hwnna lot yn y gêm bod ni just boi sy'n codi yn mynd o flan y bel. So, mae'r kick-off yn cael ei roi bod nhw'n sefyll o flan y neidwr. Felly, dyw'r amddiffynwyr ddim yn gallu mynd at y neidwr i taclo fe. So fel bydde ti'n gweld yn agor canol ca croesi, i raddau mae'r un peth. So sy'n edrych ar y dyn tu ôl y
Y chwaraewr sy'n codi, mae'n mynd o flan, a wedyn mae'n fe'n stopi'r amddiffyn taclo'r dyn gyda'r pel. Josh helps o flan e, kick-off drwy dydd. Kick-off, ti'n gweud i wi? Kick-rydd dylai fod o bosib, neu ti'n meddwl dy kick-off i wi? Fi'n credu mae'n kick-off, mae kick-rydd, mae hwnna'n creu, mae'n creu dynus yr yrre. Mae pawb jyst yn rydeg i bob mawn. Scott Matthews wrth y bôn. Dal i symud mlaen mae'r sgarmes yma i Pontypool. Mae ar lawr nawr. Cil eto mae Pŵl ond mae Marcus Jones ar hat-trick mas ar yr asgell yma. Marcus Jones yn cadw'i pellter bant o'r canol y ca. Newid cyfeiriad mae Pŵl yn neud nawr. Oli Drake. Mae rhaid i Quins ymddiffyn yn dda man hyn, yn glir, neu kick-off man hyn, yn rhoi cyfle to i Pontypool yn ôl mewn i'r gêm. Scott Matthews yn neud un ymal, just codi o'r bôn a mynd. Mae'n rhaid bod y ddwy drod tu ôl y bel wrth gwrs wrth godi. Pat Lewis yn siapo i cario'n drwm yn hyn. Ie. Gwisgo 15. Mae'n canolwr yw Pat Lewis fel arfer, dyna fe yma. Quins yn llwyddo, neu byddech yn aniben. Jarvis, meddwl am gicio. Cadw'r bel yn ei ddwylo. Maen nhw yn y 2 ar 20, yna lle maen nhw moyn aros. Sweet. Ddim mlaen ar y can gynnar iawn i Pontypool, anna fi Adam Stratton. Leonard. Dyna, nhw'n pigio eto ac yn dadlwytho. Sam Scarf dal i fynd. Pontypool yn effeithiol iawn. Ma fe. O'n i'n meddwl bod wedi pasio'r bil. Lewis Millen di cael digon neu sorto hwnna mas. Hwnnw'n dod. Pas gwych gan Pat Lewis. 2 erbyn 1. Mae'r cais yn un rwydd. Iwan Price Thomas i gêm gyntaf i Pontypool. I gais cyntaf i Pontypool. Gyda'r trosiad gyllen o fod yn gyfartal. Mae hwn yn mynd i fod yn praw i cymeriad y Quins. Dyn nhw heb bod mlaen lot tymor ma yn gemau, fel maen nhw'n mynd i ymdopi gyda Pontypool yn dyn ôl yn gryf. Na'r cwestiwn. Mae'n mynd i fod yn 4 awr wych o rygbi i bennu'r gêm yma. 6 cais ni wedi cael yn y parc yn Caerfyrddin heno. A Sam Scarf, allai o ddim meddwl am eiliad bod wedi paso hefyd. Ond oedd y bel dal o dal i gysel e. O'n i'n gweud bod nhw'n gil, ond beth nath greu y cais yma, Ricky? 1 pas. 1 pas da, Cwyrdeb, 2 erbyn 1, penderfynu'r cywir, bang, cais. Iwan Price Thomas, y gŵr sy'n Ngaerfaddon yn y brifysgol. Un o Pontyclun yw e, mae wedi bod yn ymarfer gyda'r dreigiau. Y system brifysgol, y system Bucks yn gweithio. Mae'r safon yn arbennig. Odyn ni'n mynd i fod yn gyfartal unwaith eto. Dyw hwnna ddim yn troi. Oedd e'n cic bach salw. Oedd hwnna yn. Dyna'r siap mae fe'n neud, ond oedd e wedi tynnu hwnna. 2 bwynt sydd yn ddi. Dyna'r bas. Pat Lewis. A'r bwlch na, Iwan Price Thomas. Quins 27, Pontypool 25. Fel wedodd Ricky Guest, mae dyn ni gêm. Rhyw 1/4 awr, digon diddorol ar ôl yn Caerfyrddin. Ond eto i'r Quins, mae rhaid y boes profiadau fel Lewis Millen, Tom Phillips, Josh Batcup tu ôl. Cael gafel yn y gêm a trial cael y cwyrdeb i wneud siŵr nhw'n cael y gêm mas. Nhw dal yn ennill, ond mae'r challenge o flan nhw. Lewis Morgan. Tafliad dewr i'r cefn. Ryan Bean lan. A mae'r law mas. Kick-off yw un awr i'r Quins. Ond maen nhw yn moyn chwarae. Lewis Morgan yn cario'n dda iawn. Gethin Davies, y gŵr o Grymich, yn gwisgo 20. Ond i tit gymryd mynd am y pist? Na'r cwestiwn? Oedden digon... Os digon dy fe fan hyn, mae hon yn 50 metr yw i'r tymod ar yr ongl. Mae'n edrych. Mae fe'n cael pip bach. Mae'n cael pip. Mae'n mynd i'r ystyl. Mae'n mynd i'r yslys.
Tom Phillips, captain y Quins, sy'n gofyn I fe, ti ffansi hon? O, chwarae gwych. Marcus Jones unwaith yn rhagor. Marcus Jones y chwaraewr pel-fasged war y teg I fe. Wel, Oedd hwnna'n wych. Mae di croesi dwywaith, ond mae di neud na dwywaith efo'r cadw'r bel yn fyw. Os mynd am y cornel, rhaid mynd amdano, ond, Marcus Jones yn cadw ddi fyw. Marcus Jones yn wych fyna, war y teg. Bydd yn gret gweld hwnna eto. Dyna'r gŵr I ni'n trafod, a dyma fe yn acrobatic yn y cornel. Rhaid dechrau bant o'r ca, mae rhaid glanio nôl ar dir chwarae, nath ei amseru hwnna yn berffeth. Peter Lloyd arno fi'n credu Pontypool I adro I bwysau yn canol y freng blaen na. Dylen ni gweld bach yn newid yn y sgrym. Mae prop yw Peter reiddiol. So mae hwnna'n eilydd weddol pwysig amser y sgrym. Sarad am beth nath Marcus Jones. Na look so. Lewis Morgan I hwnna. Beth mae Sam Scarf ti'n ei, mae Lewis yn meddwl Mae Lewis yn cael gêm dda. Bant o'r fainc yn gwmwys beth I moyn o deilyddion di. Digon egni war y teg I Lewis. Yn dod â tempo i'r gêm. Josh Helps, mae fe'n tyfu mewn i'r gêm hefyd. Pwy yw hwnna tybed? Barc. Davies. Titcum. Y Scarmes, lot yn well yn yr ail hanner yn war y teg. Titcum just nôl tu ôl y pod yma o flaenwyr. Dim yn bod ar y dacl na. Drake oedd ar dacl. Don't play the 9, don't come through, stay. Dyna fe. Lewis Morgan unwaith yn rhagor. Titcum, tynnu'r bas nôl. Gwylym, dwylo da. Doi erbyn un. Yn rhyddhau, Dale Ford. Ail gais i'r asgellwr o Gyfyrddin tro yma. 7 cais yn y gêm yma. Cais pwynt bonus i'r Quins, a maen nhw'n ymestyn I mantes I 7 pwynt am gêm sy'n ni. War y teg i'r Quins. Taflu'r pel yn bwyty. Pobl fel Lewis Morgan yn stepio I fyny I neu siŵr bod y caris yn dda. Yes, ni'n gwylio am yna. Josh Batcup yn dangos I brofiad I dalai drad I dod I unan yn safle I paso'r bel yma mas. Leon Randall, sgiliau syml yn cael ei wneud yn dda. Bang, cais. Dale Ford nath groesi, ond Batcup a Randall, dwylo hyfryd. A Ford yn croesi i'r Quins. Dim un cais y tymor yma cyn hyn o 2 dy fe nawr. I fod yn deg, sy'n mynd I ware lot. I ware teg I Dale, mae wedi bod yn ware I gydweli bach a mewn y mas gyda'r Quins, ond mae wedi cymeru gyfle heno. A wedyn ni bod yn dechrau os nesaf. Wel, mae'n cael bach o driniaeth ar ei hamstring fan hyn. A hyn oed hwnna. Arthritis hwnna. Na beth ti'n cael os ti'n rhy gloi, ti'n tynnu hamstring. O'n ni'n cael trwy'r amser o blaen. Reit, trosiad yma. Yn bwysig, yng nghyd-destun y gêm. 7 pwynt o fantes gyda'r Quins ar hyn o byd. Charlie Titcum. A mae fe di methu un nawr. Felly, mae'n aros yn 7 pwynt o fantes. Y Quins 32, Pontypool 25. Ond eto, mae hwn yn mynd I fod yn prawf I cymeriad y Quins fel maen nhw'n adopi fod yn blaen. Rhaid 10 munud I fynd a 1 sgôr yn ddi. Lance Randall yn gadael. Lewis Johnson arno. Gwisgo 19 ymddeiriadau os wedi clywed bach o iaith ar meic y dyfarnwr. Fel yn seithi mas. Rodri Davies yn gweld hynny ac yn ymateb. Ond yn sydyn reit maen nhw yn bwysau. Ond yn y drannau fanna o'r ca ar ware, mynna mae eisiau'r cywirdeb. Ar y mynedd I wneud siŵr bod y gwallau ddim yn dod. Yr ail ddechrau. Pwy fydde yn y fforddwr? Amser nawr gan Rodri Davies.
Cic gwael gan Rodri. Thomas o dan hwnna. Torri cwbl o dacls hefyd. Y cyfle i'r wyth fan hyn i Pontypool, os mwyn y gwele. O, pas isel. Mae'n cael ei chymryd yn arbennig o dda gan Oli Drake. Tria cael ei mas yn llydan unwaith yn rhagor. Ashley Sweetfield i'r rhai i ddwylo fe. Llwyddo wneud i nawr. Jarvis. Eisiau Pontypool mynd mlaen fan hyn. Felly wario gormod o rygbi am eich waith Ricky. Cael dyn mewn i drwbl. O, yn hollol. Di 50 metr mas. Mae'n hir i fi mewn ynddo fe. Cic i'r corner. Unwaith eto. Oedd eisiau rhoi cic-os neibo yna ar y llinell hanner nagodd. Mae eisiau'r ymynedd na ar y Quins i stopu'r gwallau sydd ddim eisiau. O, mewn i'r cornel mae honna mynd. Neb i ddal honna. Mae'n cwestiwn dy fi ofyn i fi Ricky. Ti'n meddwl beth y gwaith o'n Marcus Jones wedi wneud? Os rhaid i fe ddal y bel a glanio, neu os hawl dy fe fwrw di nôl mewn. Fe rai ni checo reolau. Ond, mae'r ceisiau mynd i sefyll wrth gwrs. Os mae'n dala fe a mae'n glanio mas di fas, mae e mas. Os mae'n bwrw fe nôl mewn, mae e mewn. Hwn yn tafliad enfawr i Peter Lloyd. Prop yn reiddiol i gweld sy'n mae'n ymdopi gyda'r pwysau sy'n mlaen fan hyn. Ond os mae Pontypool yn iwsio bennau, maen nhw'n mynd i'r blaen a maen nhw'n ennill y pel. 7 pwynt sydd yn ddi. Peter Lloyd ar tafliad i'r blaen maen nhw yn mynd. Cadw popeth yn syml. Lloyd am gael ei ddwylo nôl ar y bel. Dyma beth mae bob bach o'r yn lico. Yr un sgarmes ymwydol yw hwnna. Pontypool yn edrych am gais pwynt bonus. Cael ei ddal yn yr awyr. Chwaraewyr Pontypool yn gweud bod nhw wedi tirio. Yn gofyn am gic-os. Ond dyna'r penderfyniad. Keith David yn gweud bel yn yr awyr. Ail ddechrau bu nhw yn neud o'r llinell gais. Quins yn lwcus fyna wedyn ni. Ddiddorol gweld sy'n rath hwnna ddim lawr i fod yn onest. Ond nhw'n trefeili fyna ar y teg. Titgan. Na'i gic lan ar hanner ffordd. Iwan Price Thomas. Gwrth ymosod mae fe'n neud. Redeg mewn i Batcup. Ar bel yno. I Leonard. Cofio Ricky, ti yn dewis seren y gêm. Os gewn ni bach o oedi neu rwy drafod pwy sydd o dan ystyried. Mae cwpl di wario rili dda o'r ddoi ochr i fod yn onest. Mae wedi bod yn gêm wych. Sawl un wedi chwarae dda. Gethin Davies yn troi mas o un tacl. Sy'n rhaid i'r Quins ware. Sy'n eisiau mwy o bwyntiau arno nhw. A dyna falle pa mae Charlie Titgan yn codi hon lan i'r trychion. Tacl wych. Mae'r bel yno i Pontypool. Nôl mae honna di mynd. A nawr mae di cyrra'r dwylo'r Quins. Davies yn penderfynu cicio mewn i'r cornel tywyll. Ond yn farw mae'n mynd. Ond mae'r cloc yn dal i dician. 7 pwynt o fantes gyda'r Quins o Caerfyrddin. Ricky, pwy sydd wedi dal dy liga di heno? Mae cwpl i fod yn deg. Sam Scaff dwi'n wych i Pontypool, i'n dimlo. O ar y teg, mae wedi gwneud bach o bopeth. Ni wedi cael Marcus Jones, mae fe wedi bod wych i Pontypool. Ond fi'n credu i fi heno, gyda'r gorffeniad yn Dale Ford i fi yw ser yn y gêm. Wel, nes i wei bod yn cael bach o driniaeth ar llun yn y gar i hamstringau, a mae wedi gadael, ond fi'n cytuno y cais cynta sgorodd y Ricky. Yn un gwych o dde. I fod yn deg i Dale. Boi o Trwmsaran, mae wedi gwneud dda heno. War y teg i fe.
Scrums da ni. Scrum enfawr. 76 munud a hanner ar ein cloc ni. Newn ni gadw clister agor i weld beth mae Keith David yn gweud faint o amser sy'n ar ôl ar ei oriawd e. Lot o pwysau yn dod o Pontypool yn y sgrym yna. Mae eisiau nhw cael kick-cost mas o'r sgrymyn i cael bach o tiriogaeth, i roed bach o cyfle nhw i trial cael y cais allweddol na i trial sgori eto. Dyna Marcus Jones, fe di croesi dwywaith. Mae wedi gwneud gwaith gwych. Na ddoi asgellwr yn gwisgo 14 di croesi am 2 gais yr un. Dyma lle mae'r Quins yn moyn bod yn nofn yn hanner Pontypool. Sgrymu Pŵl. Byn nhw'n trio gwasgu kick-off mas fan hyn falle. Ond y Quins sy'n cael y penderfyniad. Keith David yn glir fyna yn ei penderfyniad o tynnu'r bain lawr. A'r boys yn gwylio'r gêm fan hyn. O sgorfwrdd lawr fan hyn. Le ma fe? Pen drawr yma na fi wedi gweld y rifau. Mae'r un hen type o flan y stand. O flan i fan hyn. Dyna ni. Quins 32. Yr ymwelwyr Pontypool 25. Ond mae lot o bobl yn edrych ar S4C wrth gwrs, agos mae'r sgorfwrdd roed ochr arall y ca. Just i check o'r sgôr. Charlie Titcomb, mae fe wedi cael gêm wych hefyd, Ricky, ond yw e? O, war y teg i fe, mae wedi dangos i doniau, mae wedi dangos i gallu fyd. Mae dal yn ifanc, a mae wych, war y teg. Charlie Titcomb, de. Bydde hon yn neud y fuddigoliaeth yn saff, ond bydde hefyd yn mynd â pwynt bonus o Pontypool. Cefnogwyr yn dathlu. Ricky mynd i wneud ffordd draw ar Loren. Gred i gael y gwmni di, Ricky. Charlie Titcomb yn ymestyn. Mantes. Cwins Caerfyrddin i 10 pwynt. Quins 35. Pontypool 25 yw i nawr. Mae eisiau rhywbeth ar Pontypool. 2 bwynt o fwlch i Gaerdydd yn y pedwerydd safle. Eisiau nhw ail-ennill hon, ond dwi'n mynd 10, o di mai. A mae wedi mynd mlaen hefyd o'r dwylo. Mantes sgrym fydd hi. Callum Davies yn cario. Sgrym i Pontypool fydd hi gewn o gyfle arall fan hyn. Elyddion, mwy o elyddion yn dod ar y cae. Mae Iestyn Wood yn gwisgo 11. Un arall o boes Crymych. Mae wedi bod yn ware i Crymych yn y bencampwriaeth. Fe'n cael cyfle bant o'r fainc. A mae Tom Jones hefyd yn gwisgo 22 ar y cae. Yr eilydd o fewnwr. Rodri Davies yn gadael. Fe wedi cael gêm dda. Y profiadol Rodri Davies. Mae'r captain yn gadael hefyd, Tom Phillips. Nhw wedi reoli pethau yn wych. Dyna un o'n nhw, Rodri Davies. Mae'r captain Tom Phillips wrth i ochr. Ryw hanner munud i funed ar ôl. A mae'n funed bwysig i dymor Pontypool. Maen nhw'n mynd i golli mae hyn o. Ond, oedden nhw'n gallu cael pwynt bonus mas o i ymweliad ar gorllewin. Chwarae maen nhw'n neud. Javis. Pas. Achosi i Pat Lewis oedi. Ond mae'r bêl dal yn o'i Leonard. Callum Davies. Cael ei bengliniau'r llawr manaf. Ar lawr hefyd. Oedden nhw'n chwarae am kick-off. Iwan Price Thomas yng nghanol cae. Mae un o foes y Quins lawr. Gwiliam, dwi'n meddwl yw e.
Os na wagle o'r chwarae mynd I ffordd e, a mae Gwilliam nôl ar ei drad. Mae fe'n cloffi. A mae fe moyn amddiffyn y gweddill I dîm Dan Hill. Meddiantol gan Pontypool. Oli Drake. Mewn I draffic mae fe mynd. Leonard. Peter Lloyd yn cario. Y Quins yn cadw siap yn amddiffynol. Ac yn brwydro. Ym mhob rac I fyd. Nôl mae Pontypool yn mynd. Josh Helps a swmpar o dacl ar Callum Davies. Nôl mae Pontypool dal I fynd. Ashley Sweet yn trial dod nhw ar y drod flan. Rydeg mas o syniadau braidd. Mae dynion Gwent a maen nhw wedi bwrw'r bel mlaen. Mae'n cloc ni'n goch. Ni'n mynd I gael sgrym. Un munud sydd ar ôl. Na beth wedodd yn dyfarnwr ni Keith David. Josh Turnbull a Lyndon Lewis yn siglo llaw yn gwybod bod y fuddugoliaeth yn saff i'r Quins. Buddugoliaeth pwynt bonus. Pam wnaethon nhw gwrdd yn gynharach yn y tymor. Yn ôl y mis Medi. Pontypool ath a hi o 45 I 21. Ond hyn o, y Quins sy'n mynd I gipio'r fuddugoliaeth. Dylanwadol mae'r Crys Rhif 10 na wedi bod Charlie Titcomb. Ac yn hapus fydd Lyndon Lewis. Ond y gŵr yna, Charlie Titcomb, a geiffau gyfle gyda'r Scarlets. Mae'n gam mawr lan wrth gwrs o'r Indigo Prem. Mae Johan Lloyd wedi bod yn chwarae yna. Wedyn mae Sam Costello nôl yn holliach hefyd. Mae fe'n cael gemau. A dyna beth sy'n bwysig yw ddatblygiad e. Tom Jones sy'n gwisgo 22. Fe fydd yn bwydo'r sgrym yma. Eiliadau sy'n bellach nawr ar ôl. Pooler yn trial gwasgu y Quins. Le mae'r bel o mae mas. Ryan Bean oedd wedi codi. Oedd e'n ffansi carlamu mlaen. Ond pwy sy'n mynd I gael y meddiant rhwma? Efe ail osod y sgrym ar Quins fydd I. A mae wedi cael ei bwrw mlaen, felly pêl Pontypool yw I. Newn nhw drial gwasgu y Quins I gael kick-off tybed. Bydde gadael gyda rhywbeth yn well na dim. Quins yn canolbwyntio tro yma. Cadarn y sgrym. Leonard, Jarvis, Pat Lewis. Dod nhw dros y llinell fantes. Y Quins yn cystadlu. Oedd nhw wedi dwy'n o'n anagin. Torri trodd ma Mahoney, Joel Mahoney. Cymorth yn cyrraedd o diwedd. Nag yw. Mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. Ond mae'r Quins yn mynd I gael y kick-off. Ac os cyn iddi fi mlaen, oedd Josh Batcup wedi ennill y bel, ennill y kick-off. A mae'r Quins yn mynd I ennill y gêm. Dyma bydd y weithred ola. Titcomb. Wel, o'n i'n mynd I weid bod e wedi cicio ddi cyn cicio ddi dros yr yslis, ond dyw'r dyfarnwr ddim wedi gweld e'n neud hynny, felly mae'n mynd I fod yn lain I Pontypool. Dewch I ni gael cadw llig ar y beth ddigwyddodd fan hyn. O dwi'n tapio ddi cyn cicio. Tap o di ma fe. A ni'n lwcus, ni'n cael gweld I to. Ond, hwnna'n mynd I ddysgu unrhyw chwaraewr ifanc. Os chi'n neud rhywbeth, newch e o flaen llyged y dyfarnwr. Neu mae hyn yn mynd I ddigwydd. We're on last bay, okay? Wel, so i'n mynd I gwyno, ac ys mondi bod yn cracar o gêm yn yr Indigo Prem. Os ti'n gallu cael bach fwy o rygbi,
pam lai. Josh Turnbull bydd yn lliwiau Caerdydd yn erbyn y Quins. Quins arall, Quins o Llundain wrth gwrs. Cwpan y pen campwyr yn Ewrop. Gêm na, nos Sadwn. Gic gyntaf am 8 o'r gloch. Rhaid i Pontypool gystadlu fan hyn. Lewis Morgan ar tafliad, a ni ben yw i. A dwi'n credu bod Scott Matthews wedi cael y bil na ar lawr, o di ma fe. Felly maen nhw yn cael cyfle arall Pontypool. Triffwynt sydd eisiau nhw i adael gyda pwynt bonus. Ond ewn nhw setlo am gais arall hefyd. Fydden nhw'n gorffen wedyn gyda pwynt bonus am 4 cais ac o fewn 7. Can Ruck find no hand? Still Ruck. Bale na dal nhw. Don't come to side now, ball is there. White is down. A ni ben yw'r pentwr o gyrff yna. Use it! Defnyddio, mae rhaid i Pontypool wneud, a dyna be maen nhw'n trial. Codi rown y cornel, cadw'n dyn. Scott Matthews. Joel Mahoney, gwr o garn diffaith. Chwaraewyr y Quins yn meddwl bod nhw wedi dwy'n y bel, ond ildio kick-off maen nhw wedi wneud. Penderfyniad gan Pontypool fan hyn. Oedden nhw'n mynd am y cornel i gael y lein, i gael 4 cais. Neu oedden nhw'n mynd am y pwynt bonus a mynd am y pus. Maen nhw yn. Wel, gallen nhw adael gyda 2 bwynt wrth gwrs. A dyna'r dadle oedd o fewn y tîm. Scott Matthews yn gweud, ni ffili ennill y gêm. Felly mae'n y man i fynd am 1 pwynt. Oni bai bod hon yn bwrw'r postyn. Dyma fydd y weithred ola. Odi Pontypool yn gadael gyda pwynt bonus. Bydd hi'n dechrau'r chwith. Wel, dim y tro yma, mae di newid i siap o gicio fe. O, mae yn llwyddiannus. Oedd e ddim yn hapus a fel oedd e wedi taro'r bel, ond mae wedi mynd drosto. Ond i ddim yn siŵr am eiliad os oedd hi wedi. Ond mae Pontypool yn gadael gyda pwynt bonus, ond bydd Cwins Caerfyrddin yn hapusach beth ail fuddugoliaeth ynol iddyn nhw. Buddugoliaeth adre yn Caerfyrddin, buddugoliaeth pwynt bonus. Y sgôr terfynol, Cwins 35, Pontypool 28. Wel, am gêm, chwith bo gêm yma yng Nghaerfyrddin, a dyma be mae'n golygu'r tabl. Dim lot o ran newidiadau. Pontypool yn aros yn y 5ed safle. Oedd cyfle wrth gwrs iddyn nhw neidio mewn i'r safleoedd ail gyfle heno. Gweithio'r ffaith bod nhw wedi cipio pwynt bonus, maen nhw'n aros i slaw y Caerdydd. Dyw Cwins chwaith, dyn nhw ddim yn newid yn aros yn y 12fed safle, ond maen nhw'n cael bwlch ychydig ar Rugby Gogledd Cymru. Ac yn bwysicach na ni, maen nhw'n selio fuddugoliaeth gyntaf ar eu tomen i hunan yma yn y gorllewin. A dyma'r gemau sydd i ddod. Dydd Sadwn, mae 4 gêm ar eich cyfer, a mae yna siawns gyda tîmau fel Castell Nedd a Glenebwy i ymestyn y bwlch ac i selio ei lle yn y 4 ucha. Ac wrth gwrs, mae Aberafan yn chwarae tîm Cymru Danugen sy'n paratoi ar gyfer y 6 gwlad. O, mae Lloyd Lewis nawr yn cael cwmni. Reit te, fi ma da'r boys Cwins, y tîm buddigol yn gyntaf boys, llongyfarchiadau. Ifan, pa gwahaniaeth mae Linden di wneud wrth i fe ddod mewn? Ni jyst yn mynd i treol hangi'r bel, a just pigo tempo lan, really. Fi'n meddwl pan ni'n gwasgaru'r bel, ni'n edrych yn twyllodrus. So,
Na gyd ni wedi mewn ar really. Just pick the tempo up. Just stick it to him, really. Gwych, chi'n gallu gweld hwnna, stick it to him ar nerchog. A o'ch chi'n neud hwnna heno yma, da iawn chi. Rodri, ni'n siarad am y tempo. Ti a Charlie gyda partneriaeth rili dda, mae'n edrych fel. Sut mae fe'n chwarae da'ch gilydd? Na, i fod yn deg, mae fe'n rwydd i warda, mae fe'n ymarfer gyda Scalis bob dydd, so chi'n gweld na, mae fe jyst yn siarad trwy'r gêm, mae fe'n cael y boes yn ni'n gwsgaru'r bel yn well, mae fe jyst yn cael ni ware yn fel ni moyn ware, tempo uchel, so mae fe'n rwydd i warda. Happy days, diolch yn fawr, Rodri. Charlie, congratulations, mate. Well done. Excellent performance tonight. Rodri there was just singing your praises. How are you finding it down here? What's it like to come from the Scarlet setup and coming into the Premiership? You enjoying it? Yeah, I'm enjoying it. The last couple of weeks have been fun. The boys have been hungry for a win, to be fair. It's been a long time since I last played against Neath right at the start of the season where we managed to get a win there, so it's good to get back-to-back wins. The lads are class and they've been hungry for a win, like I said, so I can't complain. Loving it. The boys are class to play with and make me feel so welcome. So. Yeah, mate, outstanding tonight. Well done. Nice one, mate. Diolch i ti fawr. Right, Ted, draw i ti, Lauren? Wel, oedd hwn yn gêm oedd yn heiddi cael y camerau yma ar ei cyfer hyn o chwip o gêm, and I'm delighted to be joined by Leighton Jones and Lyndon Lewis. And one advent for the league, a cracker of a game, and I imagine you're the slightly happier coach going home. What did you make of that? Yeah, no, it was a great game. Yeah, obviously the slightly happier with us getting 5 points. No, it was. I thought it was a fabulous game. We went out to play a sort of fast flowing rugby. We scored some nice tries out there. Boys worked very hard. It was a real great performance from us really, and I thought special mention really to the 2 goal kickers. That the 2 goal kickers are outstanding. I think they missed 2 kicks between them. But a great game. I'll bring you in on that because 2 goal kickers, but I guess on opposite end of the spectrum, in Jarvis being really experienced, 600 points, and then Charlie just 22 years old. Yeah, definitely. I think it was probably a good advert for the rugby, but we're obviously a little bit more disappointed than Carmarthen. But I think they probably done their own work and they stopped. A bit of our power game and a bit of our physicality, and they made the breakdown heavily contested, so they thoroughly deserved their win. Yeah, so Quins are probably a different threat to what you expected, and they kept coming for 80 minutes. On reflection, I know it's probably a bit raw now, but would you have approached that game a bit differently knowing what they brought now? Yeah, definitely. I think we've had a look at Quins and we thought that we could have come here and got a bit more change out of the power game and the set piece. But fair play, Quins stepped up and they kind of nullified us there. And we arguably, as coaches, we've got our game plan wrong there. 2 wins on the bounce. What does that give you? 9 points, isn't it? Quicker maths than me. My maths are good. Yeah, no, the boys are working hard in training, and we've had some reward in the last 2 games. I thought we played well at Llandefry as well. We lost at Llandefry, but it was a good performance to build on. And it's tough when you're at the bottom of the division and you're scrambling for a win. We just had 2. We've got a break next week, so we're going to work the boys really hard for the next 4 sessions in preparation to go up to Newport in a fortnight's time. Excellent advert. There we are. I'll let you shake hands, gentlemen. I'll take that mic. What a crack of a game. Thank you very much for your time. A dyna ni, fi'n falch bod ni wedi dod lawr, bod ni wedi ymdopi'r oer a fel wedys i, bod y gêm a wedi bod ar y sgrinau teledu hyn, ochs be oedd hi yn y diwedd? 7 cais? Ie, fi'n credu ti'n iawn, Lauren. Oedd yn wych na, gwydde? I gwylwyr gytre, oedd hwnna wedi bod yn gêm wych yn y gres. Oedd y bach yn o'r mai, fo'n onest, ond falch o'n i ma fe di fod yn dig. Na ni, neu di ddysgu gwers. Ond o ti'n tymlo galle pwle, galle nhw wedi ennill y gêm na, achos o'n nhw'n pwyso hyd yn oed be? 2 munud, 5 munud ar y cloc, o'n nhw lawr yn o'i ar hygeng yn y Quins. Wel, 10 munud I fynd, chymod, 27-20 oedd yn gêm go agos, a fi'n teimlo fel I Pontypool oedd lot o gamgymeriadau ar y 2 ochr, ond fi'n meddwl yn y ail hanner, yn wedig y dechrau'r ail hanner, oedd Pontypool oedd yn rili rhoi stredig I gwylio ar degau, yn rhoi'r pêl nôl i'r Quins, ond credyd i'r Quins heno, mae'n amlwg beth mae Lyndon di wneud gyda'r tîm, mae'r boys yn trafod y pêl lot well, a mae'n pleser I weld. A'r cais nath selio hi Caerfyrddin, am gais oedd hon, gawn ni cipolwg arni nawr. Gobeithio. Dyma ni.
Gallet ti wedi dewis rygbi sawl seren heno, seren game, gallet ti? Do, oedd cwpl o'r ddoi ochr, siarad sy'n bydd Sam Scarf gynne, ond sgiliau gwych fan hyn, sgiliau syml iawn yn cael ei wneud yn dda, ond nhw'n ennill gemau, mae hwnna'n profi'r pwynt. Fi'n teimlo fel gyda'r Quins byth falle oedd ddim gyda Pontypool. Mae Pontypool llawer mwy un-dimensional heddiw yma ac yn traddodiadol, ond gyda'r Quins fyna, chi'n gweld nhw'n wneud y line breaks na, a wedyn maen nhw'n cael y gweledigaeth i lledu'r pel a'r sgiliau i execute o fyd. A tempo, falle dyna be oedd gan Quins, oedd ddim falle gan Pool yn yr un modd? Do, oedd cyflymder y Sgarmes a Rodri yn wario mewn i'r fyd yn help enfawr i'r Quins, ond nhw'n cadw wario teg. A Lloyd, ti'n chwarae di Sadwrn? Ie, ni'n chwarae yn erbyn Abertawe, lawr yn Abertawe, ond nhw'n meiddi ni just pan nhw'n chwarae o'n nhw ni adre, felly gobeithio cwpl mwy o ceisiau mwy o highlights i Ricky Gwylio. Gobeithio gewn ni gweld un arall, ond fi wario fyd, cofia. So, y dwrgis erbyn y Ceirw. Fi ar y faint. Wedi ei ni dechrau yna. O, na, get. Ni wedi gweld ti'n chwarae'r ffordd fan. A beth am, jyst yn ola de, beth am Pŵla? Mae dyn nhw Merthyr, mae dyn nhw Caerdydd, mae dyn nhw Llanymddyfri yn dod lan, mae'n dalcyn caled nawr i gyrraedd y top. Odyn, mae'r gemau nesaf i Pŵl am ni fod yn enfawr nad nhw. Ond mae'n mynd i fod yn test i cymeriadau gyd yn nhw i gweld siwd maen nhw'n ymdopi gyda'r tîmau top y gyngor. Ie, a Merthyr nesaf cyn y gemau. Na, ond dyma beth sydd i ddod ar S4C i chi dros y penwythnos fel ni wedi sôn. Gweilch yn herio Perpignan fori wedyn mae pêl-drod i chi fyna am Sadwrn am 5. Caerdydd yn erbyn Quins nos Sadwrn a mae rygbi pawb nôl nos Fercher nesaf am 20 munud wedi 7. Ond dyna ni, mae wedi bod yn sport. Mae wedi bod yn hwyl, yn dywe. Ni wedi gweld mwy na dwbl y ceisiau na beth i ni graddau Celsius. 7.3 gradd Celsius. A dyma'r gorau i chi o'r cyfan. Dale Ford, seren y gêm, Ricky nath i ddewis e. Mae gen i dimlad, mae lot fwy o hyn i ddod dros yr wythnosau nesaf.